Alléluia, alléluia, alléluia. Azul fell-awen, azul fell-awen. Sslam n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Sslam n Lmasiḥ, azul a gma Saɛid, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Aql-aɣ donc dans deux plateformes, aql-aɣ sur YouTube et Facebook. Akka wid i ɣ-d-iṭṭafaren di Facebook, tzemrem ad ɣ-d-tafem la page Facebook, yella diɣen aussi di le même instant, aql-aɣ sur la plateforme YouTube. Ɛeslama-nwen, akka, le son est très bon. Ok, tanemmirt-inek a gma, ɛeslama-inek. Akka nerǧu ciṭṭaḥ akka, si leɛḍil ad d-kecmen akk waytmaten. Alléluia, alléluia. Donc, juste kan kra lweqt akka ad nvérifi akkit ma yella ṣṣut, ma yella yeǧhed. Azul a wetma, ɛeslama-inem. Zehwa, azul. Akka, juste ad nwali kan le son ma yelha. Karim, azul fell-ak. Ḥmed Arzig, azul. Dda Ḥmed, azul. Rebbi ad k-ibarek. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, aql-aɣ sur YouTube et Facebook en même temps, akken i ken-newɛed. Donc, nniɣ-awen-id ad yili un changement, donc yella-d un changement de les horaires akked les journées. Donc, la journée-nni n wass n ssebt, les lives d-yettilin deg wass n ssebt, ur yettili ara deg wass n ssebt, ad yuɣal d lḥedd am ass-agi-nni. La même heure, bien sûr, ɣef 8 dinna di tmurt, dagi di Marikan, ɣef 3 n tmeddit. Bien sûr, diɣ la journée, diɣen aussi de la journée de prière et intercession, deg wass n ttlata, tinna nerra-tt i lexmis i d-iteddun. Donc, apparemment, qqaren-iyi-d le son, il est impeccable, igerrez, merci Seigneur. Sslam n Lmasiḥ fell-ak, Ḥusin Bumar, azul fell-ak, ɛeslama-inek a gma. Apparemment, le son yelha i d-qqaren, azul taqbaylit, taqbaylit, azul a wetma, azul a Dda Ḥmed, azul akk wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, ɛeslama-nwen akkit. Donc, mreḥba yes-wen akk ɣer live n wass-agi-nni. Donc, ad nerǧu ciṭ kan akkagi-nni, une minute neɣ acu, même pas, le son qqaren-iyi-d apparemment yelha. Le son, il est bon. Ɛezdin, azul fell-ak, azul a gma Ɛezdin, Rebbi ad k-ibarek. Le son, apparemment yelha le son i d-qqaren waytmaten, ad nettsellimen akk fell-awen syagi-nni. Ḥamid Takit, azul fell-ak a gma, Rebbi ad k-ibarek. Ad nettsellimen akk fell-awen syagi-nni. Menad, azul fell-ak, azul fell-ak, Rebbi ad k-ibarek a gma. Dris, azul fell-ak, ɛeslama-inek a gma, ula d keččini. Donc, juste kan akka kra lweqt, ad nkumasi. Ah, ok. Ad nqeɛɛed kan timacinin-agi akkit. Donc, apparemment, le son, ur ẓriɣ ara ma yella tsellem très, très bien. Est-ce que tsellem-d le son, imeslayen-inu akked la musique en arrière-plan, est-ce que tjini ara? Xaṭer yelha ad d-tinim ma yella tjini, ad s-nessenqes ciṭṭaḥ. Donc, juste ad nkumasi kan uqbel ad nkumasi. Donc, la musique en arrière-plan, ma tsellem-d, est-ce que tjini ara neɣ ilaq le son, ma yelha, il est parfait, ad nkumasi. Ɛeslama-nwen aytmaten, taysetmatin. Daniel, azul fell-ak a gma, Rebbi ad k-ibarek. Taqbaylit, taqbaylit, azul weltma. Daniel, azul a gma. Macid, azul fell-ak. Azul fell-ak, a gma Alex, Alexandre, azul fell-ak, le son igerrez. Ok, tanemmirt a gma, Rebbi ad k-ibarek. Dda Ɛli, sslam n Lmasiḥ fell-ak, a Dda Ɛli, ad nsellem aṭas, aṭas fell-awen akkit. Merḥba yes-wen, aytmaten tiyessetmatin. Donc, Chinois, azul fell-am, a weltma, que Dieu vous bénisse, akka ula kemmini. Saïd Boutizi, azul fell-awen, azul fell-ak, a gma. Ḥmed. Abigos, azul fell-ak, ad nsellem akk fell-ak syagini. Ad nsellem akk, ad nsellem ama fell-ak, ama f twacult-ik akk syagini. Donc, aql-aɣ on est sur deux plateformes. Aql-aɣ, on est sur Facebook et YouTube en même temps. Alléluia. Donc, ad nkumansi aytmaten tiyessetmatin, mebla leɛḍil. Donc, apparemment, le son, qqaren-iyi-d, ça ne gêne pas, il est douce, il est doux. Ça gêne pas, il est douce. Ok. Tanemmirt a gma, Rebbi ad k-ibarek, igerrez. Ça gêne pas aussi, tanemmirt. Donc, ad nkumansi aytmaten tiyessetmatin, mebla leɛḍil. Ok. Alléluia, nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara ɣ-yawin di wass-agi-nni, ass-agi ad yili spécial, diɣen aussi, ussan-agi nxeddem-d akka tidwilin spécialement pour la dernière fois, nemmeslay-d ɣef zzwaǧ, akka gar wergaz, akka tameṭṭut. Nefka-d akka, en général kan ɣef twacult neɣ zzwaǧ. Ass-agi ad nekcem en profondeur, diɣen nkemmel ɣef twacult daxel n zzwaǧ. Nekcem deg uselmed-agi n wass-agi en profondeur, wakken ad awen-yili d lbaraka. Ssarameɣ ad d-tḍefrem akkagi, ɛeslama-nwen akk. Dda Ḥamid, azul fell-ak, ad ttsellimen aṭas, aṭas fell-ak, a gma. Rebbi ad k-ibarek. Masina, azul fell-am a weltma, Rebbi ad kem-ibarek. Ad ttsellimen aṭas, aṭas fell-awen syagini. Merḥba yes-wen akk wid i d-ikecmen. Musa Kabuc, azul fell-ak, ɛeslama-inek a gma. Donc, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara ɣ-d-immagren akka tameddit n wass-agi. A Baba Ṛebbi aḥnin, newwi-n merra gar ifassen-ik la journée n wass-agi. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, axaṭer a Sidi Ṛebbi aḥnin, d kečč i yefkan tagnit am tagi, i wakken ad ndakkel deg waytmaten d tiyessetmatin, axaṭer yecbeḥ acḥal yelha mi ara ddaklen wulawen. A Baba Ṛebbi, axaṭer dinna i d-tesrusuyeḍ lbaraka, numen telliḍ gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi, ad d-necdeɣ ṛṛuḥ-ik i wakken ad ɣ-yawi di tmeddit n wass-a, deg uselmed n tmeddit n wass-a, i wakken ad nili d lbaraka i waytmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-ismaqalen. A Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad yili fell-aneɣ tameddit-agi, d kečč ara ɣ-d-imeslayen, d kečč ara ɣ-d-ifken, Sidi Ṛebbi, lewhi, kečč ara ɣ-iwenɛen, a Sidi Ṛebbi, akk ayen yellan, ama d tiknik, a Sidi Ṛebbi, ama d leṣwat-nneɣ, ama d wayen akk ara nidir ass-agi, a Sidi Ṛebbi. Barek, a Baba Ṛebbi, lmessage n wass-a, barek yessetma d waytma i d-ikecmen, d wid ara d-ikecmen akka di lewqat, a Sidi Ṛebbi aḥnin, i d-iqqimen, a Sidi Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Muḥ Saɛid, azul fell-ak, ad ttsellimen fell-ak, akka lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, ɛeslama-inek a gma. Alléluia, alléluia. Donc, le son, apparemment, qqaren-iyi-d yelha. Ok, donc, ɛeslama-nwen akkit, i wid i d-ikecmen, akka, i wid i d-ileḥqen tura, i wid i d-ikecmen akka, sya d tasawent, akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, akka ad nsel yiwen ccna, u ad d-nuɣal akka ar ɣur-wen di kra n lewqat. Amin. a Sidi-inu? D acu d lfayda i sɛiɣ ma yella akk lerbaḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu? Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ a Sidi-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ ma yella akk lerbaḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu? Di tudert-iw ad semḥeɣ, ad tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen imu cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, d kečč kan i yuklalen. Tura aql-iyi ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. Di tudert-iw ad tt-semḥeɣ, ad tt-fkeɣ d asfel yeddren. Ayen imu cuddeɣ ad serrḥeɣ, ar ɣur-k wehhant wallen. Ul-iw ad ak-t-id-fkeɣ, kečč kan i yuklalen. Tura aql-iyi ferḥeɣ, imi ẓriɣ kečč i yi-iselken. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ a Sidi-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ ma yella akk lerbaḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu? Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ a Sidi-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ ma yella akk lerbaḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu? Ur d-cliɛeɣ di medden, ma yella d acu ara s-inin. Ur sḥissifeɣ ɣef imawlan, udem-nsen fell-i ma tezzin. Ur ugadeɣ ma yella ɣer leḥbus ad iyi-awin. Mi ẓriɣ kečč i yi-d-iselken, ur ḥerweɣ deg wayen i d-yezzin. Ur d-cliɛeɣ di medden, ma yella d acu ara s-inin. Ur sḥissifeɣ ɣef imawlan, udem-nsen fell-i ma tezzin. Ur ugadeɣ ma yella ɣer leḥbus ad iyi-awin. Ẓriɣ kečč i yi-d-iselken, ur ḥerweɣ deg wayen i d-yezzin. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Ad sellmeɣ ayen akk sɛiɣ, ad refdeɣ amidag-inu. Ar deffir ur ttezziɣ, ad ḍefreɣ Ssid-inu. D acu d lfayda i sɛiɣ, ma yella kul rrbeḥ-inu, lameɛna ɣer taggara sruḥeɣ tarwiḥt-inu. Alléluia, alléluia. D acu lfayda i sɛiɣ, d yiwen n ccna aṭas, aṭas i ḥemmleɣ. Akka, d yiwen n gma-tneɣ i t-ixedmen, tallit, cfiɣ ara aytmaten-nni i ten-ixedmen, donc d yiwen n ccna, donc on l'a interprété dagi Dassin, donc d ccna i d-yettmeslayen akka ɣef ad neḍfer Yasuɛ Lmasiḥ akken tebɣu tili teswiɛt, akken yebɣu yili lḥal, akka nerfed amidag-nneɣ, akka ad t-neḍfer i lebda deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, mreḥba yes-wen akk i waytmaten d taysetmatin i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Ssarameɣ bxir akk i tellam. Donc, d asmekti kan i wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, nenna-d belli d akken les horaires live YouTube akked Facebook nbeddel-itent. Donc, deg lexmis, yuɣal lexmis akked d ass n lḥedd. Donc, ass n lḥedd, la journée-nni n wass n ssebt tuɣal i lḥedd, la journée-nni n wass n ttlata tuɣal i wass n lexmis. Akka, donc, mreḥba yes-wen akk i waytmaten i d-ikecmen. Akka, lbaraka n Lmasiḥ. Berni Hatem, مساء النور. Très bien. Bonjour, bonsoir. Comment vous allez? Akka, ɛeslama-nwen akk i waytmaten d taysetmatin i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Ɛeslama-nwen. Akka, bɣiɣ ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, wakken d netta ara ibarken di lewqat i d-iqqimen. Akka, n wawal n uselmed n wass-agi, ɣef wayen yeɛnan, bien sûr, tawacult, akka, aselmed n wass-agi ad yili spécialement ɣef twacult. Akka, bɣiɣ ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-imeslay. La dernière fois, nemmeslay-d ɣef zzwaǧ, ass-agi ad d-nkemmel, nekcem en profondeur ɣef wayen yeɛnan tawacult. Akka, parce que nwala aṭas, aṭas les difficultés i yettilin daxel n twaculin. Nwala d akken ilaq ad nexdem des émissions ɣef wayen yeɛnan tawacult, xaṭer d ayen yesseǧhaden, d ayen i izemren ad yefk des clés, neɣ ma yefk des solutions akka, tifrat, wakken ad nefhem acu i d ugur akka daxel n twacult, ad yili l'équilibre daxel n twaculin. Alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, ad commencer akka, aytmaten, ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, s tanemmirt i Sidi Ṛebbi ɣef wayen akk i d-nesla, akka d lewqat n leḥmadi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken di lewqat uselmed. Tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken tiwaculin. Aytmaten, vraiment, ssutren i wakken ddehn n Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus, ad teṭṭfeḍ afus, a Sidi Ṛebbi ḥnin, tameddit-agi, i wakken aselmed n wass-agi, ad yili d lbaraka i waytmaten, tisetmatin i d-yettmaqalen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Donc, aselmed n wass-agi, ad nkemmel akka ɣef wayen yeɛnan la famille chrétienne, neɣ tawacult akka s umata, bien sûr, tzemrem wiyaḍ nniḍen ad sfaydin, xas ma yella mačči d amasiḥi i telliḍ, akka tzemreḍ, akka c'est des clés, amek i tzemreḍ ad tneǧḥeḍ daxel, akka une famille réussie, neɣ amek i nezmer ad nwali amek i yettwali Sidi Ṛebbi tawacult, d acu i ilaqen, le rôle n yal yiwen uɛeggal akka daxel n twacult. Donc, d ayen mi neqqar la famille chrétienne, neɣ tawacult akka tamasiḥit yellan ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. Bien sûr, ad nwali snat n tneqqiḍin, deux points, ad nwali pour le père que vous êtes, akka ayen yeɛnan ibabaten, axaṭer aselmed n wass-agi, beaucoup plus, il s'adresse la responsabilité ubabat. Akka argaz yellan d ababat, ad nwali acuɣer argaz yesɛa la part de responsabilité s waṭas daxel n twacult-is. Donc ad nwali la communication, taneqqiḍt tamezwarut, ayen umi neqqar la communication, neɣ ameslay. Taneqqiḍt tis snat ad nwali l'éducation, ttrebga. Taneqqiḍt tis tlata, le foyer est le centre, neɣ axxam, neɣ tawacult, d nettat i d lsas. Akka ad nwali taneqqiḍt tis rebɛa, le ciel sur la terre, igenni, ilaq ad yili igenni di lqaɛa, daxel n twaculin-nneɣ, ad t-id-sfehmeɣ. Taneqqiḍt tis xemsa, ad nwali tlata iḥricen, la paternité, neɣ ayen umi neqqar ababat, ad nwali la direction, neɣ lewhi, neɣ aqerru, d akka daxel n twacult, akked la communion, neɣ tadukli. Ad nwali diɣen taneqqiḍt tis snat, les principes, neɣ anezzayen, akka ma nezmer ad d-nini, neɣ les principes, neɣ leqwanen i ilaq ad ilin daxel n twacult, i wakken ad terréussi twacult-agi. S leɛnaya n Sidi Ṛebbi, ad nwali akk tineqqiḍin-agi deg uselmed n tmeddit-agi, aytmaten taysetmatin. Donc, ilaq ad nẓer, aytmaten taysetmatin, ayen i ɣ-d-izzin, akka neɣ timetti, neɣ amḍiq anda neɣɣar, neɣ anda nettili, tikwal ḥerṣen-aɣ akka teswiɛin, ḥerṣent-aɣ akka timetti, neɣ leɛwayed, akka anda ttḥettim fell-aneɣ i wakken tiwaculin-nneɣ ilaq ad qeɛdent. Akka tikwal, axaṭer ma yella imdanen ttmaqalen-d ar ɣer-neɣ, ttmaqalen mliḥ ar azal, tesɛa azal twacult daxel n tmetti. Zemreɣ ad d-iniɣ, c'est le centre akka, neɣ ma d lsas n tmetti, neɣ la société. Tawacult iqeɛden, d timetti ara iqeɛden. C'est pour ça, aytmaten, yezmer akka ad tiliḍ kečč d argaz, neɣ tesɛiḍ akka tawacult, yezmer lḥal peut-être tnejḥeḍ akk deg iḥricen merra i tudert-inek, neɣ peut-être teɣriḍ, peut-être tfehmeḍ, peut-être tnejḥeḍ akka tesɛiḍ iṣurdiyen, neɣ txeddmeḍ le commerce, neɣ les affaires-inek teddunt akken iwata lḥal. Meɛna ma yella truḥ, ma yella ur tenǧiḥeḍ ara deg uḥric-agi, deg wayen yeɛnan, ma d-niniḍ truḥ-ak, deg wayen yeɛnan tawacult-inek, acḥal d irgazen akka tafeḍ yeɣra, yefhem, meɛna di twacult-ines terwi twacult-ines, akka thudd daxel, llan lmacakil, llan les problèmes. Ma yella ur tenǧiḥeḍ ara daxel n twacult-ik, zemreɣ ad k-d-iniɣ ayen akk i tesɛiḍ, ayen akk i tkesbeḍ, neɣ ayen akk i txedmeḍ, d ulac. Donc, lsas, aytmaten taysetmatin, n nnǧaḥ n tidet i yellan ɛla ḥsab n wallen n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa ad nenǧeḥ di twacult-nneɣ. Ay argaz, yebɣa Sidi Ṛebbi ad d-iwali d lmudel, ur yettwali ara, yefreḥ ara Sidi Ṛebbi ma yella tesɛiḍ takeṛṛust, neɣ tesɛiḍ ṭumubil, neɣ tesɛiḍ lluzin, neɣ tesɛiḍ iṣurdiyen. Meɛna tamuɣli n Sidi Ṛebbi d amek i tgiḍ daxel twacult. Ma yella ur yenǧiḥ ara, ma yella tesɛiḍ des problèmes daxel twacult-ik d tmeṭṭut-ik, ma yella axxam-ik ur yerkid ara, ma yella tawacult-ik terwi akk sdaxel, donc bɣu kseb ayen tebɣiḍ, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un échec i keččini. Akka zemreɣ ad d-iniɣ ur tenǧiḥeḍ ara, tu n'as pas réussi. Akka ma yella yella-d l'échec daxel n twacult-ik, c'est un échec zemreɣ ad d-iniɣ total di tudert-ik ur tenǧiḥeḍ ara. Xas tneǧḥeḍ di domaine nniḍen, mais ad d-iniɣ ur tenǧiḥeḍ ara. Akka, Ṛebbi yebɣa ad nenǧeḥ, yebɣa ad nréussi akka daxel n twaculin-nneɣ, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, d ayen ad nexdem tameddit-agi deg uselmed n wass-agi. Nekkni, ayen yeɛnan pour nous les pères, neɣ pour le père que vous êtes, kečči yellan d ababat, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Afasus, Éphésiens chapitre 6, verset 4, yenna-k Bulus dagi, yefka-t-id la responsabilité, yefka-d neɣ lmes'uliya i yesɛa wergaz neɣ ababat daxel n twacult, yenna-k: Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Yenna-k ma d kunwi, ay imawlan, ur sserfayet ara dderya-nwen, ur ten-sserfayet ara, meɛna rebbit-ten akken i ken-iweṣṣa Sidi Ṛebbi. Dagi d awal n Ṛebbi i d-iqqaren ur sserfayet ara. Donc la responsabilité en tant que papa neɣ ababat, ur ilaq ara ad yesserfu dderya-ines, ur ilaq ara ad nili d ssebba n reffu i dderya-nneɣ. Akka acḥal tikkal nezmer ad neɛreḍ akka ad nili d ugur i dderya-nneɣ, nezmer ad aɣ-ffɣen afus. Akka d tagi d la responsabilité ubabat, ur ilaq ara ad yesserfu dderya-ines. Di Colossiens chapitre 3, verset 21, yenna-k: Pères, n'irritez pas vos enfants, mais en agissant de peur qu'ils ne se découragent. Yenna-k lameɛna kunwi, ay imawlan, ur sserfayet ara dderya-nwen, ulac ad feclen. Yenna-k ay imawlan, ur sserfayet ara dderya-nwen. Acḥal tikkal nekkni s imawlan nezmer ad nesserfu dderya-nneɣ, akka nezmer ad nili ssebba n lfacal-nsen, nezmer ad nili ssebba n découragement-nsen. Donc ḥader ay argaz, ḥader a tameṭṭut, ad tiliḍ ssebba n découragement daxel n twacult-ik. Akka ur ilaq ara ad nesserfu dderya-nneɣ ay atmaten, ilaq ad as-nili un bon exemple. Nili un bon exemple daxel n twaculin-nneɣ, ilaq ara nesserfu dderya-nneɣ ay atmaten tiyessetmatin. Donc ad nkemmel. Ababat neɣ le père que vous êtes, neɣ kečč yellan d ababat, tesɛiḍ deux responsabilités. Yesɛa des responsabilités neɣ des obligations. Akka nekkni s imawlan nesɛa des obligations. Lḥaǧa tamezwarut, c'est la communication. D ayen tinqiḍin i d-nniɣ zgelli ad d-nemmeslay. Ilaq ad yili ayen umi neqqar ameslay. Ilaq ad tili la communication gar-ak akked twacult-ik. Argaz, ilaq ad tissineḍ amek ara tmeslayeḍ. Akka ma ilin wuguren, acḥal tikkal aṭas n yergazen ur ttcommuniquin ara d tlawin-nsen, ur fehhmen ara, ur ẓerren ara d acu yuɣen tilawin-nsen. Acḥal d tlawin ur ttcommuniquint ara d yergazen-nsent. Donc xuṣṣen di la communication, wa ur yettmeslay d wa. La communication, ay atmaten, d ayen i yettɛawanen aṭas, aṭas tawacult. Akka tettekkes aṭas iɣeblan, akka tettekkes lmacakil daxel n twacult. Kter n wid yettcommuniquin, ama d dderya-nsen, akka sɛan la communication d dderya-nsen, neɣ gar wergaz akked tmeṭṭut-is, sɛun la communication gar-asen, ttmeslayen souvent, ma yella wugur akka, yelha ad ilin dima umeslay. Ur ilaq ara ad teqqimeḍ kan akka di tsusmi, tameṭṭut ad terr ɣer sdaxel, argaz ad yerr ɣer sdaxel. Dɣa asmi ara d-ilḥeq akka iɣeblan ad ttnernin, dɣa yiwen wass ad d-beɛzqen akkagini, tezmer ad s-ṭerḍeq gar-asen. Donc ad ilin les problèmes imeqqranen, yezmer ad taweḍ temsalt anda ur d-tuɣal ara, yezmer ad ilin des problèmes daxel couple-nni. Donc la communication tesɛa azal-ines ay atmaten daxel n twacult. Lḥaǧa nniḍen i yesɛa la responsabilité en tant qu'imawlan, neɣ surtout ayen yeɛnan ibabaten, c'est l'éducation. Ṛebbi ad aɣ-iḥaseb ay atmaten tiyessetmatin ɣef ttrebga n dderya-nneɣ. Ilaq ad teẓrem ay atmaten, Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-id, iwekkel-aɣ-id akka, ma zemreɣ ad d-iniɣ, yerra-d gar ifassen-nneɣ akka lmes'uliya neɣ l'éducation. Ay ababat, tesɛiḍ la responsabilité tameqqrant ɣef ttrebga n twacult-ik, ɣef ttesir, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ amek yelha, amek ara yelḥu uxxam-ik, tesɛiḍ une grande responsabilité. Deg wayen yeɛnan la communication, ilaq ad tessiwḍeḍ ad tcommuniquiḍ d lwacul-inek, ilaq ad tessiwḍeḍ aussi diɣen ad tefkeḍ ttrebga ifazen i dderya-inek. Donc c'est notre responsabilité. Acḥal d ibabaten akka ur ttaken ara l'éducation ilaqen, acḥal d dderya i d-iffɣen akkagi, ɛewjen akka berra, ur ṣliḥen ara, c'est parce que ur d-ufin ara une éducation, stehzan deg-sen imawlan-nsen deg wayen yeɛnan ttrebga. Ad nwali akk tinqiḍin-agi ay atmaten tiyessetmatin. Donc la communication, elle est très importante daxel twacult. Akka, yenna-k l'ordre est important. Si les canaux de la communication entre père et enfant ne sont pas ouverts, akken ulac la communication gar ubabat akka neɣ imawlan akked dderya-nsen, alors le père sera laissé dans sa tâche d'éducatif. Donc, ad yaf iman-is wergaz, ma yella yezmir ad imeslay, neɣ ulac la communication, ad d-teqqim kan ḥaca ttrebga kan i yezmer ad iɛreḍ i wakken ad d-iṭṭef ttrebga. Donc, ilaq ay atmaten, la tâche-nneɣ, la communication, ad telḥeq la communication gar-aɣ d lwaculin-nneɣ, ad nessiweḍ i wakken wa ad yettmeslay d wa, wa ad yefhem wa, ad tẓer d acu tettxemmim tmeṭṭut-ik, ad tẓer d acu ttxemmim dderya-inek, dderya diɣen ad ẓren amek i ttxemmimen imawlan-nsen. Donc, on va se communiquer gar-aneɣ, gar imawlan, gar iɛeggalen di twacult, ilaq ad tili la communication. Il n'est pas suffisant pour un père de donner des instructions. Drus maḍi i wergaz neɣ ababat ad yettmuddu kan, s-teqqareḍ i mmi xdem akka, xdem akka, xdem akka. Yenna-k, les enfants doivent aussi être en état de vouloir les recevoir. Ilaq ula d dderya ad tili tewjed i wakken ad d-teṭṭef les instructions neɣ nnḍrat akka n imawlan-nsen. Axaṭer ma yella dderya-nni diɣen ur tewjid ara i wakken ad d-teṭṭef diɣ l'éducation n imawlan, ad qqal xas yettɛaraḍ akka ubabat neɣ tayemmat i wakken ad ssiwḍen akka ad fken une éducation i dderya-nsen, meɛna dderya-nni diɣen ma yella ur tewjid ara i wakken ad d-teṭṭef, d ugur ara yili. Donc, les deux côtés, aytmaten taysetmatin, ilaq ad ilin, c'est obligatoire, ilaq ad tili. Dans le but de maintenir la communication, le père doit prémunir contre deux attitudes opposées chez ses enfants. Donc, ttilin d iɣeblan akka, yezmer ad d-tafeḍ sin uguren-agi ara d-nwali deg wayen yeɛnan la communication. Ma truḥeḍ ad tmeslayeḍ, lḥaǧa tamezwarut i yezmer ad tili la rébellion, yezmer ad yili lmeɛṣiya. Donc, yezmer ma truḥeḍ ad tcommuniquiḍ akka d dderya-inek, ma yella dderya-inek akka ur tessineḍ ara ad tcommuniquiḍ neɣ ur tessawḍeḍ ara ad tkurrijiḍ, ur tessineḍ ara amek ara s-truḥeḍ i mmi-k, yezmer ad yili rebelle, yezmer ad yesɛu akka des crises de nerfs, ad yaɛer i wakken, donc, la communication ad telḥeq. Donc, lḥaǧa i ad tḥader, la manière amek ara tessiwḍeḍ le message neɣ amek ara tkurrijiḍ, xaṭer ma ulac yezmer ad d-tafeḍ l'attitude n mmi-k, la rébellion. Acḥal tikkal yezmer ad d-tafeḍ dderya-inek, truḥeḍ ad thedreḍ yid-s, ad d-ittɛeggiḍ fell-ak, neɣ yettsurebal, keččini ad qqal yezmer lḥal peut-être yella wayen yellan d lǧerḥ, yezmer lḥal peut-être la manière amek i s-truḥeḍ texṣer. Donc, ad nḥader iman-nneɣ mliḥ ɣef annect-agi, aytmaten taysetmatin. Lḥaǧa nniḍen, c'est le découragement. Ad tḥadreḍ iman-ik mliḥ, amek ara tesleḥqeḍ, ad tawiḍ le message i dderya-inek, axaṭer yezmer ad tiliḍ d facal, akka ad tḥadreḍ iman-ik, wakken ur tessefcaleḍ ara dderya-inek, l'attitude, axaṭer tzemreḍ ad tessefcaleḍ mmi-k, akka peut-être ad truḥeḍ ad tɛerḍeḍ i wakken ma tessawḍeḍ message, neɣ peut-être la manière amek ara tkurrijiḍ mmi-k, ad qqal après d ahuddu ara thudduḍ. Donc, yezmer ad d-yawi facal, yezmer ad d-décourage. Donc, ad nḥader iman-nneɣ, mi ara ncommuniquer, neɣ ma yella ad nṛebbi dderya-nneɣ, donc ad nḥader iman-nneɣ ama ɣef le découragement, ilaq ara ad nili d wid i yesserfayen dderya-nsen, ad nesdécourage arraw-nneɣ, ilaq ara diɣen ad nḥader iman-nneɣ, xaṭer yezmer ad tili l'attitude de la rébellion ɣer lǧiha n warraw-nneɣ. Donc ad nḥader mliḥ ɣef annect-agi, aytmaten. Ilaq ad nẓer, aytmaten taysetmatin, daxel n twacult, tawacult d lsas, ma d-iniɣ c'est le centre, le foyer est le centre, akka, ma d-iniɣ, d lsas n tmetti. Tmetti, c'est le centre, akka, d talemmast. Le foyer est le centre. Mais ce n'est pas seulement le Nouveau Testament qui fait reposer les responsabilités sur les pères, le même principe est établi dans la Bible. Akka, donc, la responsabilité-agi, mačči kan di Lɛehd Aqdim neɣ Lɛehd Ajdid, s umata la Bible merra ad tmeslay ɣef annect-agi. Yenna-k, dans toutes ses ordonnances sur le sujet, Dieu a décrété que la vie spirituelle de son peuple serait centrée sur le foyer. Donc, ilaq ad nẓer, aytmaten, les ordonnances neɣ akka akk ayen yeɛnan la spiritualité akka n wegdud n Sidi Ṛebbi, tɛeṣṣa mliḥ neɣ terkez mliḥ mliḥ ɣef, tbeggen-d d akken le centre neɣ tawacult, c'est le centre du foyer. Ma zemreɣ d talemmast, talemmast akkagini, il est le centre, akka le foyer neɣ amkan n twacult, d netta i d lsas, akka, aytmaten. C'est pour ça ilaq ad s-nefk azal, ilaq vraiment ad nḥader iman-nneɣ mliḥ amek i nteddu daxel n twaculin-nneɣ ɣef ttrebga, ilaq vraiment ad nexdem lǧehd d ameqqran i wakken ad tili une stabilité daxel le foyer-nneɣ, xaṭer d lsas, aytmaten taysetmatin. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Deutéronome chapitre 11, 20 à 21. Yenna-k, mettez votre cœur et dans votre âme ces paroles que je vous dis. Vous les enseignerez à vos enfants, et vous leur en parlerez quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu coucheras et Quand tu te lèveras, tu les écriras sur les poteaux de ta maison et sur tes portes. Et alors vos jours et les jours de vos enfants dans le pays que l'Éternel jurait à vos pères de leur donner seront aussi nombreux que les jours des cieux seront au-dessus de la terre. I d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Yeqqar-d di Asmekti 11, 20, 21, aru-ten ɣef tgejda n wexxam-ik, tewwura-inek. Dagi ad d-yettmeslay akka i wergaz, akka Sidi Ṛebbi, d ayen i s-yenna i Musa, akka d asmekti, yefka-d lewṣayat, yeqqar-as Sidi Ṛebbi i Musa, i iqeddacen n Ṛebbi, ass-agi i keččini, ad k-yeqqar Sidi Ṛebbi, lewṣayat-inu, aru-tent i tgejda n wexxam-ik. Ilaq la responsabilité-nneɣ en tant que papa, neɣ en tant que parent, neɣ en tant qu'imawlan, ilaq vraiment ad yili wawal n Ṛebbi daxel n twaculin-nneɣ. C'est notre responsabilité, wakken ad nesselmed dderya-nneɣ ɣef ad issinen awal n Sidi Ṛebbi. Imiren, akken ɣezzifet ddunit, ara yixzuf leɛmer-nwen akked leɛmer n dderya-nwen di tmurt i ken-iwɛed Umeɣlal ad tt-yefk i lejdud-nwen. Yeqqar-d, aru-ten di tgejda n wexxam-ik. Lmeɛna-is tira n Sidi Ṛebbi ilaq ad ilint reṣṣant daxel n twacult-ik, a gma, a wetma. Ur stehzay tikwal acḥal tikkal, aytmaten, taysetmatin, le côté spirituel nettaǧǧa-t, nettneglijit akka s imawlan, nestehzay akka deg wayen yeɛnan lɛilaqa n Ṛebbi, ttrebga n Sidi Ṛebbi daxel n twaculin-nneɣ. Ilaq ad nḥader mliḥ annect-agi, aytmaten, taysetmatin. C'est très important akka l'éducation daxel dderya-nneɣ, aytmaten, taysetmatin. Ad kkren, ad issinen awal n Sidi Ṛebbi, ad issinen lewṣayat n Sidi Ṛebbi, aytmaten. Ilaq ad sen-d-tafeḍ akka, ad sɛun un repère. Akka, xeẓret akk tiwaculin ur yesɛin ara un repère daxel n twaculin, ur sɛin ara akka, ulac awal n Ṛebbi, d tarkizt akka daxel n le foyer-nni, donc axxam-nni ad yili déséquilibré. Akka, ilaq arraw-ik ad issinen Sidi Ṛebbi, ilaq tameṭṭut-ik ad tissin Sidi Ṛebbi, argaz ad yissin Sidi Ṛebbi, ilaq ad tili la spiritualité, l'aspect de la spiritualité, ilaq ad yili yeǧhed daxel twacult, xaṭer simal tettili la spiritualité, simal tissin awal n Ṛebbi s twacult, simal tettqeɛɛid twacult, simal nettqerrib, akka baba yettqerrib ɣer Sidi Ṛebbi, simal tameṭṭut tettqerrib, tettissin Sidi Ṛebbi, tettissin awal n Ṛebbi, simal dderya diɣen tettissin di lmeḥḍar n Sidi Ṛebbi, tawacult akka n Ṛebbi teddukel di tẓallit, akka sɛeddayen lewqat n leḥmadi, sɛeddayen lewqat akka n lɛibada, akka s twacult, le foyer-nni ad yenǧeḥ, aytmaten, taysetmatin. Alléluia. Ad nkemmel. Dieu a placé sur nous en tant que parents la responsabilité d'enseigner sa parole et ses voies à nos enfants. Akka i t-id-nniɣ, c'est de la responsabilité. Wakken ad nesselmed akka awal n Ṛebbi i dderya-nneɣ, akka dans le cadre familial. Cette responsabilité ne peut pas être déléguée à quelqu'un et à une institution religieuse, le temple, l'église ou l'école du dimanche. Akka, ur nezmir ara ad nmudd akka l'instruction-agi-nni, ur ilaq ara ad nettkel kan ɣef umeksa n tmezdayt neɣ l'église, neɣ ɣef uɣerbaz akka n lakul, wakken ad ɣ-fken l'éducation, ad qal beaucoup plus ayen yeɛnan l'éducation spirituelle, neɣ ayen yeɛnan awal n Ṛebbi. Ur ilaq ara ad tettekleḍ, ad s-tiniḍ yella lpastur-inna, neɣ tella l'église-inna, ttawiɣ ara dderya-inu ar dinna, ad s-tiniḍ c'est bon. Donc, ilaq diɣ keččini ad d-tegreḍ afus-ik akkagi en tant que ababat neɣ imawlan, ilaq ad slemden i dderya-nsen les principes, ad ssnen leqwanen n Sidi Ṛebbi, acu d-iqqar lewṣayat n Sidi Ṛebbi, amek ara ssinen, amek ara ddun d wiyaḍ, amek ara tili la relation-nsen d wiyaḍ, amek i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wiyaḍ, amek i ilaq ad ddun di tmetti, amek i ilaq ad ddun d imawlan-nsen, amek i ilaq ad ddun akka d lǧiran-nsen. Donc, ilaq aytmaten, taysetmatin, les instructions, akka, ilaq ad d-afen les instructions akka di tudert-nsen, di lḥayat-nsen, akka daxel n twacult, aytmaten, taysetmatin. En tant que parents, nous devions instruire nos enfants à la maison sur les paroles et les voies de Dieu. Akka, ilaq ad sen-slemden awal n Sidi Ṛebbi akked lewṣayat n Sidi Ṛebbi d iberdan n Sidi Ṛebbi. Il ne s'agit pas seulement d'élever un athée familial. Donc, nekkni s imawlan, yewwi-d fell-aneɣ ad nesbedd adekkan-nni, akka, adekkan, akka, ilaq ad neqqar adekkan, c'est un temple, akka, ma zemreɣ ad d-iniɣ un autel, akka. Ilaq ad yili twacult-inek, c'est un cadre, akka, ad tesbeddeḍ ama d lewqat n tẓallit, lewqat n lfuruq, ad yili un cadre, akka, anda tawacult ad d-temmagar, anda tawacult ad d-mlilen, wakken ad slemden awal n Ṛebbi, wakken ad ɣren awal n Ṛebbi, i wakken ad t-issinen, ad yili un temps anda ma teqqimem akkagi en famille, ad temmeslayem ɣef la parole de Dieu, argaz-nni, ad tqerqem akkagi un verset, yezmer ad thedṛem ɣef lewṣayat n Sidi Ṛebbi, acu d-iqqar Sidi Ṛebbi ɣef temsalt-agi, d acu tfehmeḍ. Ad yili akkagi un débat neɣ ameslay ɣef wawal n Ṛebbi daxel n twacult akka, segmi qqaren l'instruction, ad issinen dderya-inek, neɣ tawacult-inek, argaz, tameṭṭut, dderya, ad issinen akk lewṣayat n Sidi Ṛebbi daxel n twacult. Pour qu'elle soit efficace, et l'instruction et la discipline spirituelle doivent être permanentes. Ilaq ad d-tili ttrebga-agi, la discipline spirituelle, daxel n twacult, ilaq ad tili la discipline spirituelle. Ilaq argaz ad yissin lmes'uliya-ines, d acu leḥsab n wawal n Ṛebbi daxel, les responsabilités-ines daxel le foyer-ines. Akka ur tezmireḍ ara ay argaz ad tedduḍ ad tṛebgeḍ, ad telḥuḍ akka i tmeṭṭut-inek, ma yella ur tessineḍ ara les instructions n Sidi Ṛebbi, issin awal n Ṛebbi, ad teẓreḍ acu, amek ara tedduḍ d tmeṭṭut-ik, tameṭṭut diɣ ad tissin awal n Ṛebbi i wakken ad tissin amek ara teddu d wergaz-is, dderya diɣen kif kif, imawlan lǧiha n dderya-nsen, donc d annect-nni ara iɛawnen ay atmaten tiyessetmatin di twacult. Argaz-agi-nni, Raymond Edman, acu k-yenna? Yenna-ak, yekteb akkagi taktabt, d acu k-yenna? Yenna-ak, d le président collège di yiwen uɣerbaz akkagi, acu k-yenna? Yenna-ak, lorsque je regarde en arrière dans la façon que j'ai eu éduqué mes enfants, et si je devais recommencer, je passerais plus de temps avec eux dans les activités non religieuses. Argaz-agi yerra-d s lexbar, akken yenna-ak, lukan ad xeẓreɣ akka ɣer deffir, akken i ilaq ad dduɣ d dderya-inu, yenna-ak ad sɛeddiɣ aṭas les activités, ad xedmeɣ aṭas, neɣ des activités, ad sɛeddiɣ aṭas n lewqat d dderya-inu, mačči d lewqat-agi religieuses kan. Akka tikwal, axaṭer llan kra n lewqat, mi ara tesɛeddiḍ un temps akka d mmi-k, akka d lɛeb, neɣ ad teffɣem akka d lewqat, d tiḥwas, neɣ c'est des temps akkagi-nni ara tesɛeddim en famille, yenna-ak ad tmarki mliḥ akka tawacult akka tettɛawan, d ayen yesseǧhaden mliḥ tawacult ay atmaten tiyessetmatin. Tanqiḍt-agi tis ṛebɛa, le ciel sur la terre. Donc, igenni daxel lqaɛa. Ilaq ad nessiweḍ ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad nessiweḍ daxel n twaculin-nneɣ, tudert igenni ad tt-id-nawi ar daxel n twaculin-nneɣ. Ad t-id-sfehmeɣ. Yenna-ak, cependant, voilà le véritable but de Dieu. Ata yiswi n Sidi Ṛebbi d acu yebɣa. Il désire que chaque foyer devienne une représentation vivante de la nature du ciel sur la terre. D acu yebɣa Sidi Ṛebbi? Yebɣa la nature-nni, neɣ ṣṣifa-nni i yellan deg igenni, neɣ tadukli-nni yellan gar ubabat, anemmit d Ṛṛuḥ Lqudus, leḥmala-nni yellan gar ubabat, neɣ l'harmonie-nni, neɣ l'ajwa-nni, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ lewqat-nni i yettilin, neɣ amek iga Sidi Ṛebbi di ṭṭbiɛa-ines, d ababat, d anemmit, d Ṛṛuḥ Lqudus, d utlit di ṭṭbiɛa-ines, tella l'harmonie gar ubabat d unemmit d Ṛṛuḥ Lqudus, tella l'harmonie, tella tdukli, tella leḥmala. Donc, toute cette, ma d-nniɣ, toute cette nature divine, neɣ ṣṣifa-agi taṛebbanit, ilaq ad tt-id-nawi ɣer daxel n twaculin-nneɣ, ilaq ad tt-nesɛu, ad tt-nekseb daxel n twacult. Elle doit refléter. Akka, mačči d tawacult tamasiḥit kan akka, meɛna ilaq ad d-awiɣ la nature-nni divine, akken yella ubabat d unemmit, ssudin, ad iliɣ ssudiɣ akka d tmeṭṭut-iw, ddukleɣ akked tmeṭṭut-iw, akken tella leḥmala igenni gar ubabat d unemmit d Ṛṛuḥ Lqudus, ilaq ad tili tdukli, ad tili leḥmala, ad ilin des temps, lewqat ifazen, akka daxel n twacult. La relation d'amour éternel qui existe entre les personnes de la divinité, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Leḥmala yellan gar ubabat d unemmit d Ṛṛuḥ Lqudus, ilaq ad tili tadukli, leḥmala yellan d ubabat d unemmit, nezmer. C'est possible, ay atmaten tiyessetmatin, ad tidireḍ annect-agi daxel n twacult-ik. Ur s-qqar ara c'est impossible, c'est possible avec le Seigneur. Tzemreḍ ad tidireḍ tawacult igerrzen akka, ad tili l'harmonie, ad tili leḥmala akka daxel n twacult-ik. Nezmer ad nerr akka le foyer-nneɣ ilaq ad yuɣal ay atmaten d igenni, ilaq igenni ad t-id-nṣubb ɣer daxel n twaculin-nneɣ, ilaq igenni ad t-id-nawi ɣer daxel n twaculin-nneɣ, ad nidir igenni. Ṭṭbiɛa n igenni ilaq ad tt-nidir daxel n twaculin-nneɣ, ama ayen yeɛnan lehna, ama ayen yeɛnan lferḥ. Akka acḥal tiwaculin ur thennan ara, acḥal tiwaculin qwan imenɣan, qwa lkerh daxel, akka terwi akk twacult-nni, mačči d la nature divine tagi. La nature divine, ad yili ssmaḥ, ad yili leḥmaya daxel, ad tili l'harmonie, ad tili tdukli, ad tili tsudd twacult-nni. D tagi i d la nature divine, neɣ ṣṣifa taṛebbanit, ilaq ad tt-nesɛu daxel twaculin-nneɣ. Donc, l'aspect diɣen aussi, aytmaten tisetmatin, daxel n twacult, tella ayen umi neqqar la paternité. Donc, tlata iḥricen-agi ad d-nemmeslay diɣ ɣef la paternité, la direction, la communion. Donc, la paternité d ayen yeɛnan ababat, l'aspect de la paternité. Ilaq ababat ad d-tbin le rôle-ines. Akka, ababat ilaq ad yesɛu mliḥ, yesɛa mliḥ lmes'uliya. Ad yesɛu mliḥ lmes'uliya daxel n twacult-ines. La paternité, aytmaten, ur ilaq ara daxel n twacult ababat ad d-iban le rôle-ines akka, il est minime, akka d ameẓyan, neɣ ma d-iniɣ ur yettaṭṭaf ara amkan akka ubabat daxel n twacult. Ilaq ad d-yili tawacult, ababat ilaq azal-ines, yesɛa azal-ines daxel n twacult. Ad nwali la paternité, c'est très important, aytmaten tisetmatin. Éphésiens chapitre 3, versets 14 à 15. À cause de cela, je fléchis le genou devant le Père, duquel tire son nom toute la famille dans les cieux sur la terre. Nek ɣef wayagi, nek ɣef wayagi, Bulus i kerfeɣ tigecrar, sejdeɣ zdat Sidi Ṛebbi, ababat-nneɣ, seg-s i d-tekka yal tawacult yellan ama deg igenni ama di lqaɛa. Le modèle, aytmaten tisetmatin, ilaq ad teẓrem la paternité, aytmaten, mačči d ayen i d-yesnufa umdan. La paternité neɣ ababat. Acuɣer ass-agi neqqel, tella ababat, yella ubabat daxel n twacult? C'est parce que ṭṭbiɛa-agi, aytmaten, uqbel akk ad texleq lqaɛa, tella ṭṭbiɛa-agi, tella ɣer Sidi Ṛebbi. Le père, ka ababat, le père qui d Ṛebbi i yellan d ababat, yella, tella la paternité-agi, tella ṭṭbiɛa-agi n ubabat, tella mačči d nekkni i tt-islemden, tella deg yigenni, dɣa yefka-yaɣ-tt-id Sidi Ṛebbi. Akka imudd-itt-id i umdan asmi ixleq amdan, dɣa teḍfer-d akken kan akken daxel n twacult, yessers-itt akken Sidi Ṛebbi. Mi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lǧedra-ines, neɣ ansa d-tekka la paternité, neɣ aẓar-ines, yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, ababat yellan deg yigenni. Donc, tesɛa azal-ines, aytmaten. C'est pas une création humaine, akka, la paternité, mais c'est une création divine, akka, d Ṛebbi, sɣur Sidi Ṛebbi i d-tekka la paternité, aytmaten, l'origine de la paternité. Mais ce passage nous montre que non seulement Dieu est le Père de Christ, mais mačči kan Illu Sidi Ṛebbi d ababat n Lmasiḥ, mais également que la fonction paternelle sur toute la terre est dérivée et a été établie sur le modèle de la fonction que Dieu le Père occupe dans la divinité. Akka, ilaq ad nẓer la fonction qu'il occupe, akka, Sidi Ṛebbi yellan, akka d-nenna, Sidi Ṛebbi d ababat, d anemmi, d Ṛṛuḥ Lqudus. Ababat, tella la fonction, la paternité, tella akka di Sidi Ṛebbi. Donc, c'est un modèle, akka, ass-agi i d-iruḥen ɣer twacult, akka, yuɣal ula d ababat, yella, nesɛa, akkagi nekkni imawlan, nesɛa ibabaten-nneɣ akka daxel n twacult, nesɛa ibabaten di ṛṛuḥ. Donc, la paternité, aytmaten tisetmatin, toute paternité est une projection de la nature de Dieu le Père. C'est une projection, lmeɛna-ines, d ayen i d-newwi, d ayen i d-nelqeḍ deg yigenni, aytmaten tisetmatin. Donc, la paternité, aytmaten, tesɛa azal-ines daxel n twacult. Ilaq argaz, akka, ilaq ad d-tban temsalt-agi, ilaq ara argaz ad yili uqerru. Ilaq argaz ad yili uqerru daxel n twacult, mačči d tameṭṭut ara yeṭṭfen amkan n wergaz, neɣ d dderya ara yeṭṭfen amkan-nni. Xeẓret akk ixxamen anda ulac akka ababat-nni iṣubb di ccan-is, neɣ ur s-fkin ara leqder, neɣ yettwaḥqer, neɣ ahat ababat-nni ur yesɛi ara azal daxel n wexxam, neɣ ur yesɛi ara leqder-ines, tawacult-nni elle est en déséquilibre, aytmaten tisetmatin. L'aspect nniḍen i yelhan di twacult, c'est le deuxième aspect, c'est la direction. La direction, diɣen Sidi Ṛebbi, ilaq ad tili une seule direction. Ilaq ad teẓrem, aytmaten, Sidi Ṛebbi yessbedd tawacult, tawacult ilaq ad tili ad tesɛu lewhi. Akka, lewhi ur yezmir ara ad yili lemtel am lbaṭu, akka ad nmetel lbabur, ma yella, imaginons, lbabur ad yesɛu win, lbabur-nni neɣ i s-qqaren le volant-nni, win inehṛen akka, neɣ takeṛṛust, ṭumubil, lemtel, imaginons, ad tili ṭumubil, ad ilin sin inehṛen akka ṭumubil, ad qal yiwen yezmer ad yerr mzelmeḍ, yiwen ɣer yeffus. Akka ulamek yezmer yiwen ad inehṛ ṭumubil, ad tafeḍ ad ifrini, wayeḍ ad iksilira. Donc, ur yezmir ara ṭumubil ad tt-nehṛen sin imdanen ɣef tikkelt. Ilaq ad yili neɣ un bus, ilaq ara ad t-nehṛen sin imdanen. Xeẓret acufur n lbus, yiwen kan ucufur i yellan. Donc, sdaxel n twacult, aytmaten, taysetmatin, daxel n twacult, ur ilaq ara ad ilin 20 n yimḍebbren, ur ilaq ara ad ttṛayin akk i merra, neɣ ma d, ilaq ad tili une direction, ilaq ad ilin wihin. Donc, tella la paternité, ilaq diɣen ad tili une direction, akka ad tesɛu twacult-nni, ad tesɛu lewhi. Lewhi i yesbedd Sidi Ṛebbi daxel n twacult, yefka-t Sidi Ṛebbi le rôle-agi-nni, ur t-yefki ara i tmeṭṭut, ur t-yefki ara i dderya. Yefka-t Sidi Ṛebbi i ubabat, neɣ yefka-t i urgaz daxel n twacult-is. Netta ara yilin d lqebṭan, neɣ d netta ara yilin d le chef. C'est pour ça argaz il est le chef, neɣ d aqerru daxel n twacult-is. Netta ara inehṛen, netta ara yeddirijin, akka netta ara yawin lewhi n twacult-is. Bien sûr, yezmer ad yi-d-tinim, tikwal yezmer ad d-tafeḍ tawacult anda argaz-nni, lemtel, yewwet-itt ɣer lḥiḍ, akka qqaren akkenni, ur yassume ara la responsabilité d'un père, akka yestehza mliḥ akka di twacult-ines, yezmer peut-être ixuṣṣ wergaz-nni, ahat ixuṣṣ di lefhama, ahat ixuṣṣ akka di leɛqel. Bien sûr, yettili déséquilibre-nni, meɛna tella tmeṭṭut aussi, tella tmeṭṭut, dans le sens ma yella ur yeṭṭif ara, yassume ara wergaz-nni, bien sûr, tezmer ad tili d tiɣmert tmeṭṭut-nni, d tiɣmert i twacult-nni, bien sûr, mačči ad tettkel kan ɣef wergaz-nni. Ma yella iruḥ wergaz-nni, dɣa tenger, xaṭi, tella tmeṭṭut diɣ d tamɛiwent, akka, di la direction n wayen yeɛnan axxam. Mi ad sbeddeɣ dans les choses normales, anda argaz akka yesɛa les facultés-ines spirituelles, yetɛeqqel, yetfehhem, il est mature, akka, d argaz vraiment, il assume la responsabilité, ilaq ad yassume la responsabilité daxel twacult-is, ad yili d netta i d aqerru, d netta i la direction daxel lwacul-is. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di 1 Corinthiens chapitre 11, verset 3, yenna-k: « Je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme », akka, Lmasiḥ d netta i d aqerru, il veut dire mal que l'homme est le chef de la femme, neɣ l'épouse, et que Dieu est le chef de Christ. Yenna-k, meɛna tura bɣiɣ ad tissinem ayagi. A gma, a wetma, ilaq ad tissineḍ ayagi. Keččini d-yettmaqalen akkagi, Sidi Ṛebbi ad k-yeqqar, bɣiɣ ad tissineḍ annect-agi, bɣiɣ ad teẓreḍ annect-agi taṣebḥit. Xẓer acu d-iqqar tameddit-agi, xẓer acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, a gma, a wetma. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k, Lmasiḥ d aqerru ɣef yemdanen merra. Alléluia. Llan wid i d-iqqaren belli la musique, apparemment, tejjini ciṭuḥ, ad s-sneqseɣ. Smeḥt-iyi kan, dqiqa kan. Voilà. Donc, ad nuɣal ar uselmed, ad nkemmel ay atmaten taysetmatin. Nniɣ-d belli acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ d aqerru ɣef yemdanen merra, argaz d aqerru ɣef tmeṭṭut-is. Yenna-k ma d Ṛebbi d aqerru ɣef Lmasiḥ neɣ ababat. Donc, ilaq ad nẓer ay atmaten taysetmatin, d akken deg uxxam neɣ tawacult, d argaz i d aqerru, akka argaz, tameṭṭut, tameṭṭut i d-yettmaqalen, ilaq ad twaliḍ argaz-im d netta i d aqerru, d netta i d la direction, d netta i d lewhi, d netta i d le chef de famille. Akka, mačči xaṭer Sidi Ṛebbi ixeddem lxilaf gar urgaz d tmeṭṭut, xaṭi, mačči d annect-a, yezmer ad d-tafeḍ tameṭṭut-nni i ifehmen, yezmer d tameṭṭut-nni i yeɣran, mačči d aɣilif deg wannect-agi, mačči d annect-nni i yebɣa Sidi Ṛebbi, mais c'est tout à fait d lḥaǧa, d ayen yeɛnan le rôle, ma d-nniɣ le rôle, akka Sidi Ṛebbi yefka la direction, neɣ yefka le rôle-agi, le leader, neɣ le chef, akka, i urgaz, ur t-yefki ara i tmeṭṭut. Xeẓret akk anda yella akka le déséquilibre-agi, anda argaz akka teɛreḍ tameṭṭut ad teṭṭef, akka ad teṭṭef amkan n urgaz-is, c'est un déséquilibre, neɣ dderya ad ilin akka ur ttqadaren ara ccaf-nni i yellan, la direction i yellan d ababat, donc ad yili un déséquilibre. Ṛebbi yebɣa daxel n twacult argaz ad yassume la responsabilité seg wayen iḥricen i d-bdaɣ, ama d la direction, ama d la paternité. Donc, ilaq ababat ad d-tbin akka, mačči d la maternité, mačči d tayemmat ara ad d-ibinen akka, d nettat i yettseyyiren axxam. La paternité tesɛa azal-ines daxel n twacult. Akkagi ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i yesbedden nniḍam-agi, ay atmaten, mačči d tikti n wemdan, mais d Sidi Ṛebbi, ay atmaten, i yesbedden nniḍam-agi. Donc, ilaq ara, ay atmaten taysetmatin, ad yili un déséquilibre deg wayen yeɛnan annect-agi. Lḥaǧa, l'aspect nniḍen wis tlata, c'est la communion. Akka, l'aspect de la communion, d tadukli, ilaq ad tili akka tadukli daxel n twacult, akka i wakken ad tenǧeḥ twacult-agi. Di Yuḥenna, aḥric amezwaru, taseddart tis 18, yenna-ak: Personne n'a jamais vu Dieu, le Fils unique qui est dans le sein du Père est celui qui l'a fait connaître. Yenna-ak yiwen ur yeẓri Sidi Ṛebbi, mmi-s awḥid yellan ɣur-s, d netta i t-id-isbeggnen. الله لم يره أحد قط، الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب هو خبرنا. Donc d anemmit i yellan, anemmit i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ i yellan ar ubabat i yellan akka, parce que anemmit d acu lmeɛna-ines, le Fils, c'est la parole de Dieu i yuɣalen d amdan, d awal n Ṛebbi, akka i yellan d Sidi Ṛebbi s yiman-is. Donc yenna-ak awal-nni neɣ la parole-nni i yellan akkenni, anemmit-nni i yellan ɣer unemmit, d netta i ɣ-d-ibeggnen amek iga ubabat. Ma tmuqlem Yasuɛ Lmasiḥ, mkul mi ara yexdem akkenni, mi ara tekkrem ad teẓẓalem, init a baba-tneɣ yellan deg yigenwan. Akka, a baba-tneɣ, dima yettarra ccan, yettarra tajmilt, yettarra aynat lɛaḍima i ubabat. Dagi tettbeggin-d d akken tella l'harmonie, tella tdukli gar ubabat d unemmit. Donc ilaq ad tili l'harmonie akka i daxel n twacult, gar tmeṭṭut ar wergaz-is, gar wergaz ɣer dderya-ines. Donc ilaq ad tili tdukli, aytmaten n tidet, daxel n twacult. Au travers de l'Évangile et par le Saint-Esprit, Dieu désire projeter sa communion divine sur nos vies terrestres et en particulier dans nos foyers. Ṛebbi yebɣa akka tadukli-nni ad tt-id-yesmir. Tadukli-nni yellan akkenni deg yigenni, yebɣa Sidi Ṛebbi ad tt-id-yesmir akka daxel n twaculin-nneɣ. Tadukli-nni yellan n tidet, leḥmala-nni yellan n tidet gar ubabat d unemmit d Ṛṛuḥ Lqudus, tadukli-nni n ṣṣeḥ iǧehden, akka Sidi Ṛebbi yebɣa akka ad tṣubb, akka yebɣa ad d-tekcem akka daxel n twaculin-nneɣ, yebɣa ad tt-id-issureg daxel n twaculin-nneɣ, ad d-tili tdukli n tidet gar urgaz akked tmeṭṭut-is, gar dderya d imawlan-nsen. Ṛebbi yebɣa ad nidir akka lmudel-agi i yettidir netta, ad t-nidir ula d nekkni daxel n twaculin-nneɣ. Di 1 Jean chapitre 1 verset 3, ce que nous avons vu et entendu, il s'agit de récits contenus dans l'Évangile. Nous nous l'annonçons et vous aussi, afin que vous aussi vous soyez en communion avec nous. Or, notre communion est avec le Père et avec le Fils Jésus-Christ. Akka yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k ayen i nwala d wayen i nesla ad d-nxebber, ad wen-t-id-nwekked. Yenna-k ayen i nwala d wayen i nesla ad wen-t-id-nxebber, nxebber-awen-t-id, i wakken ula d kunwi ad tikkim di tdukli-nneɣ, akken nella nekkni d ababat, d Ṛebbi akked Mmi-s d Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛebbi dagi, di tebrat-agi-nni, ihedder-d ɣef tdukli. Akka Bulus yenna-ak akkenni yella ubabat d unemmit dduklen, yebɣa akka Sidi Ṛebbi ad d-issureg tadukli-ines daxel n twaculin-nneɣ, ad nidir tadukli daxel n tmezgida, ad nidir tadukli n tidet, abeɛda daxel n twaculin-nneɣ gar wergaz akked tmeṭṭut-is, ad ilin soudés, ad ilin vraiment ulac acu izemren ad ten-ifreq. Akka ulac acu izemren ad ifreq ababat neɣ tameṭṭut-nni neɣ dderya-nni s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ad nkemmel. Nous voyons ainsi que le ciel représente un modèle éternel du foyer. Igenni d netta i d lmudel. Deg wayen yeɛnan la paternité, ki d-nniɣ ababat, la direction, neɣ lewhi, neɣ aqerru, akked la communion, tadukli. Donc lmudel-agi, la paternité, la direction, la communion, neɣ ababat, lewhi, neɣ aqerru, akked la communion, yebɣa akka lmudel-agi ad t-nidir daxel n twaculin-nneɣ s tidet. Dans notre société, il est souvent fait référence à l'épouse comme celle qui crée l'ambiance dans le foyer. Yenna-k aṭas di la société-nneɣ, am akken nettat tameṭṭut, akka l'épouse neɣ tameṭṭut, nettat i zemreɣ ad d-iniɣ akka, nettat i d la joie neɣ d lferḥ akka daxel n twacult. Cependant, ceci n'est vrai que dans un sens secondaire. Ilaq ad nẓer, ay atmaten taysetmatin, la responsabilité. Akka, yezmer ad twehmeḍ, a gma, a wetma, imeslayen-agi ara k-d-iniɣ akka, dans le système économique de Dieu, wagi d ayen tettmaqal tmetti, am akken-nni tameṭṭut d nettat i ilaq ad tassumi la responsabilité, nettat ad d-yawin la joie daxel. Ma yella axxam-inek, a gma, ur yenǧiḥ ara, la responsabilité, même si que peut-être d ugur i tmeṭṭut-ik i yella, même si que d ayen d ugur, mais la responsabilité fell-ak i fi tella. Ilaq ad teẓrem, ay atmaten, Sidi Ṛebbi ad iḥaseb argaz ɣef twacult-is. D argaz. Akka asmi tella Ḥewwa, asmi xleq Sidi Ṛebbi Adem d Ḥewwa di le jardin n Ɛiden, le jardin n Ɛiden, cciṭan yusa-d ɣer Ḥewwa i wakken ad tt-iɣur. Mais la responsabilité, en fait, ugur mačči di Ḥewwa i yella, axaṭer teɣli di ddnub, tečča tatteffaḥt-nni, tedneb, ikcem-d. Mais d acu yexdem urgaz? Argaz ur iɛuss ara ɣef lwacul-is, argaz Adem ur iḥureb ara la responsabilité de protéger akka son foyer. Donc lmes'uliya, ay atmaten, lmes'uliya, la joie, neɣ lehna, neɣ lferḥ, neɣ l'harmonie daxel n twacult, xas peut-être d iɛeggalen akk di twacult-inek i d ugur, mais la responsabilité isers-itt-id Sidi Ṛebbi, ay argaz, fell-ak, d akken d kečč ay iḥaseb Sidi Ṛebbi, ma yella ur qɛid ara lwacul-inek. Ad ɣ-iḥaseb Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ma yella ur nqɛid ara tiwaculin-nneɣ. D argaz ara yettwaḥasben ɣef ccɣel-agi. La responsabilité n uqɛad neɣ la joie, l'harmonie, lehna, akka lferḥ daxel n uxxam, d kečč ara t-id-yawin ay argaz daxel n twacult-ik. Akka ur ttnadi ara wiyaḍ nniḍen neɣ tameṭṭut ara k-d-issasen lferḥ neɣ dderya, mais d kečč i la responsabilité n urgaz. L'homme est, dans le système économique de Dieu, deg wayen yeɛnan tikti n Sidi Ṛebbi, amek yettxemmim Sidi Ṛebbi, ixemmimen n Ṛebbi, nek, l'homme est la première personne créant l'ambiance du foyer. D netta argaz, d netta ara d-ixelqen l'ambiance, neɣ d netta ara yefken lbenna i daxel n twacult. Car c'est lui qui définira ce qui deviendra neɣ la famille-nni, d netta ara yefken lewhi i twacult d acu ara tuɣal ɣer zdat. Le père est la clé de la fondation d'une maison. D tasarut, akka ababat, neɣ ababat daxel n twacult, d netta i d tasarut akka i twacult-ines. Xeẓret akk anda irgazen neɣ ababat, akka anda ur yasumi ara, akka les parents neɣ ababat ur yasumi ara la responsabilité-ines akken ilaq daxel le foyer-ines, xeẓret yettili un déséquilibre, ay atmaten, daxel le foyer-nni. Donc c'est pour ça d netta i d tasarut, c'est la clé akka de la fondation d'une maison. C'est sur ses épaules que Dieu a fait reposer la foi. Akka fell-as isers-d Sidi Ṛebbi taɛkumt d tameqqrant, la responsabilité deg wayen yeɛnan surtout akka lewhi, ayen yeɛnan liman. Akka ma yella tawacult-ines, kulci ttnessis, akka beɛden akk ɣef Ṛebbi, imaginons kečč d argaz, ad twaliḍ dderya-inek, neɣ tameṭṭut-ik teṭṭafar akka ssaddat, neɣ lemqamat, neɣ ad twaliḍ tawacult-inek akka di ṛṛuḥ, kul yiwen anda ijebbed, wa yeṭṭafar, wa yettamen s Ṛebbi, wa iɛebbed lmeṣnuɛ, wa, donc, c'est ta responsabilité. D acu txeddmeḍ keččini ay argaz daxel twacult-ik? Ad tettmaqaleḍ, ad tettnezziheḍ di lwacul-inek. La foi, isers-itt Sidi Ṛebbi, liman, isers-itt Sidi Ṛebbi, la responsabilité, liman daxel twacult-ik, isers-itt ɣef tayet-ik Sidi Ṛebbi. Ad k-iḥaseb Sidi Ṛebbi ay argaz ɣef twacult-ik. Yenna-k Dieu a fait reposer sur l'épaule de, reposer à la fois la responsabilité et l'autorité pour fonder le foyer qui remplira les conditions concrétisant un Père céleste aimant. Akka Sidi Ṛebbi taɛkumt-agi yessers-itt-id i urgaz. Lorsque l'homme prend la bonne position, la femme prend la sienne. Mi ara yeddem urgaz, akka, la position i s-ilaqen, yeṭṭef amkan-is, argaz vraiment yeṭṭef amkan n urgaz, akka daxel twacult-is, d argaz akka iɛussen ɣef twacult-is, d argaz ibedden ɣef uxxam-is, iɛussen ama di ṛṛuḥ, ama di tẓallit, ama deg uselmed, ama di ttrebga, akka yella urgaz-nni ibedd daxel twacult-is, tameṭṭut automatiquement ad teṭṭef diɣen amkan-is, en tant que d tamɛiwent daxel n twacult, akka acḥal n tikkal tameṭṭut meskint tettaf-d iman-is, ilaq ad tekcem iman-is di la responsabilité, parce que argaz-nni ur yettasumi ara la responsabilité, iserreḥ-as, iwet-itt ɣer lḥiḍ akken qqar akka s teqbaylit, iwet-itt akka, iwet-itt di jjiḥ. Acḥal d irgazen akka, ma yili iruḥ wexxam-nni, argaz-nni, tiɣemmert-nni yellan d aqerru-nni, ad tafeḍ cwiya kan, balak d asekṛani, neɣ balak d aqemmar, ad tafeḍ iserreḥ i twacult-ines, ad tafeḍ ihudd akk axxam-ines. Tikwal tameṭṭut meskint tetteɛraḍ i wakken ad d-teṭṭef le rôle-nni n ubabat, yettili le déséquilibre. Acḥal d tilawin, heureusement, msakit akka, ttasent-d akka, c'est un secours akka, heureusement tella tmeṭṭut-nni teṭṭef-d tiɣemmert akka, aṭas n les foyers neẓra akka-gina anda d tameṭṭut vraiment i iɛawnen i wakken tawacult-nni, i yeṭṭfen tawacult-nni i wakken ur tnegger ara, wamma kullec texla, xaṭer argaz-nni ur yassume ara la responsabilité d'un papa en tant que père, akka daxel twacult-is, ur yassume ara la responsabilité-ines daxel le foyer. Nniɣ-d daɣ tanqiḍt tis setta, le ciel sur la terre. Dieu est le chef du Christ, Christ est le chef de l'homme ou du mari, et le mari est le chef de la femme ou l'épouse. Akken yella Lmasiḥ d aqerru n tmezgida, argaz d aqerru ɣef twacult-ines, akka i t-id-nniɣ. Toute autorité est, fin de compte, dérivée du Père, dépendant du fait d'être à la bonne place dans la chaîne qui remonte vers lui. L'autorité, aytmaten, d Sidi Ṛebbi i tt-yettmuddun. Akka aqerru, akka Sidi Ṛebbi yesbedd akka l'autorité neɣ argaz, d netta i d le chef, le chef de la famille. Ṛebbi yefka-yas lmes'uliya i urgaz. Christ est l'autorité parce qu'il est soumis au Père. Akka akken yella unemmit yettanez akka i ubabat, le mari a l'autorité. Yenna-k argaz yefka-yas Sidi Ṛebbi diɣ l'autorité, argaz, akka, daxel twacult, parce qu'il est soumis à Christ. Axaṭer netta diɣen yunez i Lmasiḥ. La femme a l'autorité parce qu'elle est soumise au mari. Tesɛa diɣ l'autorité ɣef dderya-ines, axaṭer ula d nettat d tin ara yanzen i urgaz-is. C'est pour ça yeqqar-d Sidi Ṛebbi i tlawin, yeqqar-asent a tilawin, anzemt, tameṭṭut anez i urgaz-im. Akka, as-tanzeḍ, lmeɛna-ines d netta i d aqerru, akka, ur ttɛaraḍ ara i wakken ad thuddeḍ, efk-as leqder, efk-as le rôle-nni i urgaz, akka, iḥemmel, akka, argaz iḥemmel l'autorité, ma d-yenna deg uxxam-is, akka, leqder, as-fken azal-ines daxel n twacult. Ur ttɛaraḍ ara ad thuddeḍ l'autorité-agi, xaṭer d nniḍam d Sidi Ṛebbi i t-isbedden. Di Luqa 7, tis 8, dagi d aɛsekriw-nni twalam mi d-yufa akkenni, yeɛreḍ-d Yasuɛ Lmasiḥ, donc acu s-yenna? Car moi je suis soumis à des supérieurs, ini-as nekkini ad iniɣ i yiwen akka, j'ai des soldats sous mes ordres et je dis l'un va, il va, et l'autre vient, et il vient. Et à mon serviteur fais cela, et il le fait. Axaṭer sɛiɣ wid ittḍebbiren fell-i, sɛiɣ daɣen lɛesker seddaw n lḥikma-w. Ad iniɣ i yiwen ruḥ, ad iruḥ, i wayeḍ ad d-yas, ad d-yas. Ad iniɣ i uqeddac-iw xdem ayagi, ad t-yexdem. Dagi d aqeddac-nni aṛumani, donc yenna-yas nekkini sɛiɣ l'autorité. Akka, dagi Yasuɛ Lmasiḥ mi yeɛreḍ akken twalam yesɛa yiwen uqeddac yehlek, yebɣa ad t-yeɛreḍ s axxam, yenna-yas nekkini ad iniɣ i umḍebber, ad iniɣ i umdan, yebgen-d daki yesɛa amkan, yesɛa, même di lqaɛa aytmaten d nniḍam Sidi Ṛebbi yesbedd akka iqerra daxel lɛesker, daxel n tmurt, llan iqerra daxel lxedma-inek, yezmer ad yili directeur-inek. Donc ilaq ad tiliḍ soumis akka i supérieur-inek, ama di rebɛa les domaines, Bɛebbusan ad t-id-nefreq ɣef wayen yeɛnan l'autorité, d aselmed ara d-slemdeɣ ass nniḍen ɣef annect-agi, l'autorité, d rebɛa yeḥricen aytmaten tisetmatin. Tella daxel n twacult, Ṛebbi yesbedd akka aqerru daxel n twacult, wayen yeɛnan l'autorité deg leḥkem di tmurt, Sidi Ṛebbi d netta i yesbaddaden lḥukam di tmurt, ilaq ad ten-nanez, ilaq ad nqader, akken yebɣu yili lḥakem, Sidi Ṛebbi t-isbedden. L'autorité tis tlata, daxel imḍebbren deg wayen yeɛnan lxedma, deg wayen yeɛnan axeddim, Sidi Ṛebbi i yesbaddaden di nniḍam-agi, donc ad tqadreḍ ama d ccarika, ama d directeur, ama d anda tebɣuḍ tiliḍ di lxedma-inek, ad tqadreḍ ccifan-inek. Wayen yeɛnan diɣ aussi le quatrième diɣ l'autorité, wayen yeɛnan akkagi l'église, akka yesbedd Sidi Ṛebbi iqerra ad ilin d imḍebbren, akka, daxel ɣef wayen yeɛnan di ṛṛuḥ, akka wid ara iwellhen. Donc tura ad nwali aytmaten tisetmatin s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, c'est des principes neɣ leqwanen i wakken ad tenǧeḥ twacult. Akka ma yella tebɣiḍ ad tenǧeḥ twacult-inek, ilaq ad ilin leqwanen-agi aytmaten tisetmatin. Tiwaculin akk ineǧḥen, tiwaculin anda ara tafeḍ les principes-agi neɣ inzayen-agi ara d-ferqeɣ akka tura, llan daxel n twacult. Akka, donc anzay amezwaru neɣ le principe amezwaru, c'est la foi. D ayen yeɛnan taflest. Taflest, aytmaten tisetmatin, akken tebɣuḍ tiliḍ, akka keččini ay argaz, akka xas tebɣiḍ tḥerceḍ, akken tebɣuḍ tiliḍ tneǧḥeḍ di tudert-ik, ma yella lwacul-inek mazal, akka mazal ur tessaweḍ ara i wakken ad tṛebbiḍ dderya-inek ɛla ḥsab n wawal n Ṛebbi, i wakken ad tessiwḍeḍ liman-nni di Yasuɛ Lmasiḥ ad tmuddeḍ i twacult-inek, i wakken liman-nni, taflest-nni, ad tt-tissin lwacul-inek. Akka acḥal tikkal nettɛaraḍ ad nbeccer i wiyaḍ, ad qqal ad neqdec i wiyaḍ, mi tiwaculin-nneɣ ur tent-nqeddec ara. Donc, la responsabilité-inek ay argaz, ilaq d'abord tameṭṭut-ik ad tissin Sidi Ṛebbi, ilaq d leqdic ameqqran i k-d-ifka Sidi Ṛebbi. Ma yella keččini tumneḍ, mazal tawacult-ik ur tumin ara, akka cemmer iɣallen-ik, akka i wakken ad tekkreḍ ɣer uxeddim, ad tqedceḍ tawacult-ik, tameṭṭut-ik, mačči d aḥettem ad tḥettmeḍ, mi ad tekkreḍ i ccɣel, akka ad tqedceḍ tameṭṭut-ik i wakken ad tissin Sidi Ṛebbi, ad tqedceḍ dderya-inek i wakken ad sen-tessekneḍ. Il est temps ad tassumiḍ la responsabilité deg wayen yeɛnan liman n twacult-ik. La foi, aytmaten, c'est le principe. Ilaq ad tessiwḍeḍ akka daxel twacult-inek, ad tessiwḍeḍ i wakken tameṭṭut-ik ad tissin Sidi Ṛebbi, ad teqbel Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad tessiwḍeḍ dderya-inek ad issinen lewṣayat n Sidi Ṛebbi, ad qeblen akka leslak, ula d nutni leslak ad d-ikcem tawacult-ik. C'est ta responsabilité, ay argaz. Ma yella keččini teṭṭseḍ di ṛṛuḥ, ma yella ur tettẓallaḍ ara, ma yella ur tbeddeḍ ara, ma yella ur teṭṭamaɛ ara i wakken lwacul-ik, d keččini ara tezwireḍ, d'abord keččini sseǧhed iman-ik, ssenni qdec i wakken tawacult-ik ad d-tawiḍ tameṭṭut-ik, ad d-tawiḍ dderya-inek, mi teḥwaǧeḍ akka, i wakken ad tbeddeḍ akka ar twacult-inek, i wakken ad ten-id-tawiḍ. Lḥaǧa nniḍen, aytmaten, c'est le principe, c'est la prière. Akka, la prière, aytmaten, tiyessetmatin, tesɛa azal-ines daxel n twacult. Ilaq ad tili daxel n twacult, ad tili l'harmonie, akka, ad tili tudert n tẓallit. Argaz ad yili d argaz yettẓallan. Ur ṭṭamaɛ ara ad d-tawiḍ tawacult-inek, ay argaz, ma yella ur tettẓallaḍ ara. Donc, ilaq ad tiliḍ tameṭṭut, ilaq ad tettẓalla daxel n uxxam-is, argaz ad yili yettẓalla daxel n uxxam-is, dderya-inek diɣen ad ilin d wid yessnen diɣ taẓallit, ad ttẓallan aussi, ad tesɛeddayem akka des temps ensemble de prière, ad tesɛeddayem des temps akka anda s lwacul d leḥmadi, lewqat akka n lɛibada. Donc la prière, aytmaten, tiyessetmatin, c'est un principe, ilaq ad yili daxel akka, le but de la prière n'est pas de changer la volonté de Dieu, mais d'obtenir pour nous-mêmes et pour les autres la bénédiction. S ttawil-agi n tẓallit i s tzemreḍ, ay argaz, ad d-teṭṭfeḍ lbarakat n Sidi Ṛebbi. Akka, xaylet-d kan, imaginons akka ad d-neṭṭef aɛeggal, argaz, tameṭṭut akked dderya-nsen, mtel akka tesɛiḍ sin warraw-ik, keččini d argaz, imaginons keččini tettẓallaḍ, akka tessneḍ Sidi Ṛebbi, teɣɣareḍ awal n Ṛebbi, tameṭṭut-ik tettẓalla, tessen awal n Ṛebbi, tettruḥum akken ɣer l'église, dderya-inek diɣen ɣɣaren awal n Ṛebbi, ttẓallan, sɛeddayen lewqat akka ensemble, sɛeddayen lewqat, tettruḥum ensemble akka ɣer l'église, tettẓallam daxel twaculin, teɣɣarem awal n Ṛebbi. D acu ara yeḍrun? Tawacult-nni merra tessen Sidi Ṛebbi. Donc, yal yiwen ad yili vraiment di le rôle-ines, akka, ad tili l'harmonie, ad tili tdukli n tidet, akka la foi ad teǧhed, akka liman daxel. Donc, tudert n tẓallit tella daxel. Argaz-nni ma yettẓalla, lbarakat n Sidi Ṛebbi, bien sûr, ad d-tekcem tawacult-nni, tameṭṭut-nni ma tettẓalla diɣen, lbarakat n Sidi Ṛebbi ad d-tekcem tawacult-nni, dderya-nni ma tettẓalla, lbarakat n Sidi Ṛebbi. Xaylet-d akka, d rebɛa, xemsa iɛeggalen di twacult, ttduklen di tẓallit. C'est une force, ay atmaten. Lbaraka, ad tili twacult-nni, c'est une famille bénie. Akka, d tawacult yettubarken aṭas, aṭas, ay atmaten, tiyessetmatin. Tudert n tẓallit tesɛa azal-ines daxel n twacult. Le principe nniḍen i ilaq ad ibedd daxel n twacult, c'est le repentir. Neɣ ayen umi neqqar ttuba, neɣ ayen umi neqqar akka, yenna-k le repentir implique que l'on se détourne du mal et que l'on tourne son cœur à la volonté vers Dieu, la volonté de Dieu. Akka, d acu le repentir neɣ ttuba? Meɛna-ines yal aɛeggal daxel n twacult ad yesɛu le principe-agi. Argaz ad yili d win yettubun, akka mkul mi ara yeɣli ad yecceḍ, yezmer ad teɣliḍ lǧiha n tmeṭṭut-ik, akka ad tɣelṭeḍ lǧiha n warraw-ik, ilaq ad testubeḍ, ilaq ad tettixreḍ i lecɣal-nni n diri, ilaq ad tḍelbeḍ leɛfu, akka ad tessutreḍ ssmaḥ. Tameṭṭut diɣen ilaq ad testubu, akka ma yella tɣelṭ lǧiha n wergaz-is neɣ dderya-ines, neɣ dderya ma yella ɣelṭen lǧiha imawlan-nsen, ad tuben, ad steɛṛfen, ad uɣalen. Donc ma yella ulac ttuba-agi daxel n twacult, ay atmaten, tiyessetmatin, ad tili tebluki twacult-nni, akka ulac ssmaḥ, ulac daxel, ad terwi twacult-nni, ay atmaten, tiyessetmatin. Acḥal ad xeẓret akk tiwaculin yettenǧiḥen, d tiwaculin anda tella la repentance, tella ttuba, akka argaz ad ittaxer i lecɣal n diri, ad itub akka, i wakken ad iqeɛɛed tikli-ines, lǧiha n tmeṭṭut-is, ad iqeɛɛed iman-is gar-as d Ṛebbi, tameṭṭut kif kif, dderya-nni, yal yiwen ad inadi i wakken ad iqeɛɛed iman-is, akka i wakken ad issefreḥ wayeḍ daxel n twacult. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi daxel n twacult. Alléluia. Lḥaǧa nniḍen, c'est le pardon. Akka nniɣ-d, ayen ad ten-id-nenna akken zgelli, nenna-d d ayen at le repentir, akka, le repentir, lmeɛna-s telliḍ teṭṭafareḍ lḥaǧa, tettaxreḍ i lecɣal-nni. Yal aɛeggal ad yesɛu annect-agi, yella le pardon, d ssmaḥ. Ilaq ad yili ssmaḥ daxel n twacult, ay atmaten, taysetmatin. Tawacult yettenǧaḥen, tawacult yettreyusin, d tawacult anda argaz yettsemmiḥ, yeṭṭalab ssmaḥ di tmeṭṭut-is. Akka, mačči d lɛib ay argaz ma yella tɣelṭeḍ, ad teknuḍ ɣer tmeṭṭut-ik, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, nniɣ-am-id imeslayen-nni zgelli, jerḥen-kem, di leɛnaya-m ma i tsemḥeḍ. Mi ara s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, teldiḍ tawwurt i ssmaḥ, akka teldiḍ i leḥmaya daxel n twacult-ik. Tameṭṭut diɣ ma tɣelṭ lǧiha n wergaz-is, mačči d lɛib ad s-demandi ssmaḥ. Dderya diɣen ma tɣelṭ lǧiha imawlan-nsen, mačči d lɛib ma yella ssutren ssmaḥ. Imawlan ma ɣelṭen lǧiha n dderya-nsen, acḥal n tikkal akkagi nettɣelaṭ, ad ruḥeɣ ɣur-i, ad ruḥeɣ dderya-inu, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ deg wayagi, xedmeɣ ayagi, semḥet-iyi. Donc, mačči d lɛib wergaz ma yeḍleb leɛfu i tmeṭṭut-is, neɣ ma yella yeḍleb leɛfu dderya i imawlan-nsen. Donc, ssmaḥ ay atmaten, taysetmatin, d ayen yetteldin tiwwura akka di twacult, akka ilaq ad yili ssmaḥ, akken ad nettsemmiḥ, akken i ɣ-isemmeḥ Sidi Ṛebbi. Tawacult yettsemmiḥen, d tawacult ara yaẓen ɣer zdat. Argaz, ẓret akk dderya, neɣ argaz, acuɣer lekter n yergazen divorcin d tlawin, c'est parce que ulac ssmaḥ. Xaṭer ma yaweḍ wergaz ur yebɣi ara ad isemmeḥ i tmeṭṭut-is ɣef lḥaǧa, neɣ tameṭṭut ur tezmir ara ad tsemmeḥ i wergaz-is, dɣa d acu ara d-yini? C'est la rupture, ad d-yili lfiraq, ad d-yili, donc, yettelli tawwurt i wayen n diri. Ṛebbi yebɣa ad tili tudert akka daxel, tudert n le pardon akka daxel n twacult i yebɣa Sidi Ṛebbi. Le pardon, wagi mi qqaren, ayen mi neqqar ssmaḥ daxel n twacult. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan ssmaḥ daxel n twacult. Lmeɛna-ines, mi ara tsemḥeḍ i twacult, d snat-agi leḥwayeǧ. Quand il pardonne aux hommes, Dieu annule et écarte le châtiment requis pour le péché. D'accord, donc, pardonner signifie généralement deux choses. Quand il pardonne aux hommes, Dieu annule et écarte le châtiment requis pour le péché. Ṛebbi yettsemmiḥ akka i umdan, yettwexxir le châtiment, yettwexxir lɛaqba akka yettilin ɣef urgaz-nni. Donc, Sidi Ṛebbi diɣen, mi ara yili le pardon, mi ara yessuter ttuba wergaz, akka lǧiha n tmeṭṭut-is, yesbeɛɛid le châtiment-nni, ur d-tɣelli ara nnger, ur d-iɣelli ara twaɣit ɣef urgaz-nni, xaṭer iḍleb leɛfu. Akka acḥal d irgazen akka yettxelliṣ-itt, yettxelliṣ lǧiha n tmeṭṭut-is, c'est parce que iḍlem-itt. Tameṭṭut-nni diɣ tettxelliṣ lǧiha n wergaz-is, txelleṣ-itt axaṭer d taqerḥant, parce que tub ara, ur teḍleb ara leɛfu. Donc, lorsqu'ils se pardonnent, les hommes se traitent avec amour chrétien. Donc, mi ara msamaḥen imdanen wway gar-asen, ttuɣalen d tidet myeḥmayen akka di Lmasiḥ. Ilaq ad tettuḍ a gma, a wetma, d akken igenni, d wid ikeččmen igenni, d wid yesɛan leḥmaya, d wid yessnen Sidi Ṛebbi ara ikecmen igenni. Akka, ma yella mazal-ik ur tettsemmiḥeḍ ara, ma yella ur tettsamaḥeḍ ara, Sidi Ṛebbi werǧin ad k-isemmeḥ. Ma yella nettsamaḥ, Sidi Ṛebbi ad ɣ-isemmeḥ, aytmaten. Le respect. Ilaq ad yili daxel le principe-agi n leqder daxel di twacult. Aytmaten, le respect, c'est un sentiment de considération envers quelqu'un, d lqima, d leqder, qui porte à la traiter avec des égards particuliers. Akka. Donc, d yiwen uḥulfu, la considération, d leqder, akka leqder ilaq ad yili daxel argaz, ilaq ad yettqadar tameṭṭut-is, akka ad tesɛuḍ une considération lǧiha n tmeṭṭut-ik, tameṭṭut diɣ ad tesɛu leqder, akkagi ar lǧiha n wergaz-is, ad tettqadar, ad tettqadar dderya-inek, dderya daɣen ad tettqadar imawlan-is i wakken ad neǧḥen aytmaten taysetmatin. Ma ulac leqder aytmaten, le respect daxel twacult, tawacult-nni ur tettaẓ ara ɣer zdat aytmaten taysetmatin. Aytmaten, akka nekkni llan d irgazen, traitons nos femmes avec dignité et respect. Ilaq ad asent-nefk leqder, akka i tlawin-nneɣ. D nutenti i d les compagnes-nneɣ, d nutenti i d timɛiwnen-nneɣ, akka ussan n tudert-nneɣ. Ilaq ad nettat i d taḥbibt-ik, akka tameddakelt-ik, d tin i d wara tɛiceḍ akk lḥayat-ik, donc ilaq ad as-tefkeḍ leqder. Taysetmatin, mes sœurs, taysetmatin i d-yettmaqalen-agi, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ɛuzzet irgazen-nkent. Akka, ɛuzz a wetma, kemm i d-yettmaqalen akka, ɛuzz argaz-im. Yeḥwaǧ akka wergaz-im ad isel imeslayen yelhan, akka, il a besoin d'entendre un mot gentil, il a besoin d'un sourire amical, efk-as akka aseḍsu lɛali, acmumeḥ akka, yal yiwen ad imagger wayeḍ s ucmumeḥ, il a besoin d'une expression chaleureuse d'amour. De temps en temps, akka-agi mačči lɛib ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik, akka ad s-tiniḍ ḥemmleɣ-kem, akka in-as i tmeṭṭut-ik ḥemmleɣ-kem, akka ma tesɛiḍ une occasion ad txedmeḍ un geste d'amour ar lǧiha n tmeṭṭut-ik, tameṭṭut diɣ ad s-tini i wergaz-is, akka ḥemmleɣ-k, akka argaz ad yini i dderya-ines, neɣ i yelli-s ḥemmleɣ-k, neɣ i mmi-s ad s-yini ḥemmleɣ-k. Annect-agi yettɛawan, yettak afud, akka yesseččay, ma zemreɣ ad d-iniɣ, la relation-nni daxel n twacult, aytmaten, tiyessetmatin. Donc ilaq ad yili wannect-agi daxel la famille neɣ twacult. Tagi i d-neqqar yeḥmaya, l'amour, hein? Ilaq l'amour, ilaq diɣ le principe nniḍen, le sixième, c'est l'amour, ilaq c'est un attachement, affection profonde. Donc, d aḥulfu iǧehden daxel n twacult. Le plus grand exemple d'amour de Dieu pour ses enfants est l'expression infinie de Jésus-Christ. Leḥmaya, ma tebɣiḍ ad tissineḍ leḥmala n tidet, le plus grand amour, akka, leḥmaya tameqqraḥant, akka, l'histoire, la plus grande histoire d'amour, akka i yellan akka di talsa, qui a existé, leḥmaya tameqqraḥant, akka, l'histoire d'amour i yellan, d tin akkenni, asmi akken i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Ṛebbi akken i iḥemmel ddunit, yefka-d mmi-s awḥid. Yefka-d mmi-s awḥid, yemmut akk ɣef lǧal-nneɣ. C'est le plus grand amour, le sacrifice i d-yefka Sidi Ṛebbi ɣef lǧal-nneɣ, i wakken ad ɣ-d-ifdu, i wakken ad nuɣal d tarwa-s, i wakken ad ɣ-isellek. Tagi d leḥmala-ines tameqqraḥant. Donc, il s'est sacrifié. Akka, l'amour, leḥmala n tidet, inak leḥmala tettsebbim. Akka, donc, ma yella tḥemmleḍ, ay argaz, tameṭṭut-ik, tḥemmleḍ lwacul-ik, ilaq ad tsebbleḍ iman-ik fell-asen. Ilaq ad tsebbleḍ lweqt-ik, akka, ar lǧiha n tmeṭṭut-ik, akka, de temps en temps ad teqqimeḍ d lwacul-ik, de temps en temps ad tsebbleḍ akka iman-ik akk fell-asen, ad tewwḍeḍ akk, ad teǧǧeḍ kullec ɣef lǧal n twacult-inek. Donc, ilaq ad yili tawacult-inek c'est le centre, neɣ ma d-iniḍ ad tgeḍ azal akka i tmeṭṭut-ik, i dderya-inek, ad tefkeḍ leqder i lwacul-ik. Donc c'est le sacrifice, akka, ma yella argaz yettsakrifi ɣef tmeṭṭut-ines, tameṭṭut tettsakrifi ɣef urgaz-is, tettsakrifi ɣef dderya-inek, i wakken ad neǧḥen, i wakken ad réussir. Donc c'est le plus grand amour, ay atmaten, tiyessetmatin. L'amour n tidet, leḥmala n tidet, tettsebbim iman-is. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimés. I d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. À ceci, tous reconnaîtront que vous êtes mes disciples. Inak, myeḥmalet deg wagar-awen akken i ken-ḥemmleɣ, i d-iqqar Sidi Ṛebbi di Jean 13, chapitre 13, verset 1 à 5, akked Jean 34, verset 35, 13, 34, 35, inak, à ceci connaîtront que vous êtes mes disciples. S wakka ara ẓren belli kunwi d inelmaden-iw, ma yella d acu, ma yella temyeḥmalem wagar-awen. Donc, kečč yellan d ababat, anta tikkelt taneggarut ahat, efk-d asteqsi, i melmi tenniḍ akka i mmi-k, ḥemmleɣ-k a mmi, neɣ akka, neɣ ḥemmleɣ-k, kečč yellan d ababat i tmeṭṭut-ik, akka, yelha ad txemmeḍ melmi i d tikkelt taneggarut i s-tenniḍ i tmeṭṭut-ik. Donc, diɣen, lḥaǧa nniḍen ay atmaten tiyessetmatin, les enfants, anta tikkelt taneggarut i dderya i tenniḍ akka, lǧiha dderya-inek, anta lǧiha taneggarut i tenniḍ, lweqt aneggaru i tenniḍ akka, ḥemmleɣ-k, neɣ a baba, neɣ a yemma, i dderya diɣen, est-ce que teqqareḍ-as akkagi baba-k, ḥemmleɣ-k a baba, neɣ ḥemmleɣ-kem a yemma? Donc, ḥwaǧen diɣ ad slen imeslayen-agi, c'est des expressions d'amour. D annect-nni i yesseččayen akka, les déclarations d'amour akka daxel n twacult, tettɛawan mliḥ ay atmaten tiyessetmatin tawacult. Ḥaǧa tanqiḍt, le principe wis sebɛa ay atmaten i ilaq ad yili daxel n twacult, c'est la compassion. La compassion d ṛṛeḥma. Akka, ilaq di twacult wa ad yettṛeḥḥim wa. Akka, argaz ilaq ad iṛḥem tameṭṭut-is, ilaq ad teẓreḍ belli tameṭṭut-ik mačči d lmalaykat, tezmer ad tecceḍ lǧiha-inek, ilaq ad tiliḍ twejdeḍ i wakken ad tsemḥeḍ, ad tesɛuḍ la compassion, ad tiliḍ tṛeḥmeḍ, ṛḥem, akka tameṭṭut-ik ma yella tɣelṭ lǧiha-inek, mačči d aqerru ara s-tekkseḍ, mačči d tneggiwt n gira lḥala. Donc tameṭṭut diɣen ma yella ili-kem d tin diɣen yerḍben lǧiha n wergaz-im, ad tesɛuḍ la compassion, ad tesɛuḍ ṛṛeḥma ɣer lǧiha n wergaz-im, ad kem-yettɣiḍ wergaz-im a tameṭṭut, ur s-iqsiḥ ara ma yella yeɣleṭ wergaz-im lǧiha-inem, c'est pas la fin du monde. Ilaq ad nesɛu la compassion, ṛṛeḥma diɣen lǧiha n dderya-nneɣ, dderya diɣen ad tesɛu la compassion, lǧiha ṛṛeḥma, lǧiha imawlan-nsen, wa ad ittḥunu ɣef wa, wa ad ittṛeḥḥim wa, ay atmaten tiyessetmatin. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, d iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, ad iḥun fell-asen Sidi Ṛebbi. Aseɛdi-k, ay amdan, ma tesɛiḍ ṛṛeḥma deg wul-ik, akka lǧiha n tmeṭṭut-ik, ad nṛeḥem imdanen yellan beṛṛa, ad nṛeḥem, ad nettemyeṛḥam daxel n twaculin-nneɣ, ay atmaten. Meɛna-ines ad tṛeḥmeḍ, lmeɛna-ines teẓriḍ belli d acu mi qqaren, ma tesɛiḍ ul-agi n ṛṛeḥma daxel-ik, ay gma, d lmuḥal ad tessiwḍeḍ ɣer divorce. Xeẓret akk irgazen, argaz ara yessiwḍen ad idivorce, ad iḍegger tameṭṭut-is, c'est parce que yewweḍ-d lweqt anda ur yebɣi ara ad tt-yerḥem. Akka yewweḍ, teččur-as ar dagini, donc après yewweḍ, il n'est plus, ur yezmir ad tt-yessupporti. Donc lmeɛna-ines tfuk ṛṛeḥma. Lmeɛna-ines d ayen ur yesɛi ara ṛṛeḥma ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is. C'est pour ça yewweḍ ar divorce. Donc ay atmaten tiyessetmatin, ilaq ad nesɛu ṛṛeḥma ɣer lǧiha n tlawin-nneɣ. Mačči d aɣelṭ ur ɣelṭent ara, ad ɣelṭent ar lǧiha-inek, ad tɣelṭ tmeṭṭut-inek, a tameṭṭut ad iɣelṭ wergaz ar lǧiha-inem, semmeḥ-as, sɛu ṛṛeḥma ɣer lǧiha n wergaz-im, akka ur ttili ara, ur ttiqsiḥ ara, ur sɣaray ara ul-im, akka ul-im, akka ma yella lǧiha n wergaz-im, sɛu ṛṛeḥma. Ḥaǧa i ilaqen, i yesseǧhaden tawacult diɣen ay atmaten, d ayen yeɛnan axeddim, akka, l'activité soutenue physique ou mentale pour obtenir un résultat. Yenna-k, enseigner aux enfants la joie du travail honnête est l'un des plus grands dons que vous puissiez leur faire. Donc, ilaq ad sen-slemden, ad issinen, ad ḥemmlen axeddim, lxedma. Akka tesɛuḍ akka, même des temps daxel n twacult, ad kent-tcerrek akka lewqat n lxedma. Akka, mačči d lɛib ay argaz ad tettikiḍ di ccɣel n wexxam n tmeṭṭut-ik, akka ad tettɛawaneḍ tameṭṭut-ik di ccɣel n wexxam. Akka, imaginons, di les tâches ménagères n wexxam, tameṭṭut tettenɛettab meskint i wakken ad tessizdeg axxam-ines, ad txemmem lminaj, ad tḥerres akk lqaɛa, ad tekkes akk la poussière, ad tnitwayi axxam-ines, mačči weḥd-s ara texdem ccɣel-agi, ur tezmir ara weḥd-s. Donc, ay argaz, mačči d lɛib akka ad d-tegreḍ afus-ik i wakken keččini ad tettikiḍ, ad tɛawaneḍ akka di les tâches ménagères, ad k-yecrek akka lxedma gar-ak d tmeṭṭut-ik, d ayen yesseǧhaden tawacult. Argaz mi ara yettɛawan tameṭṭut-is, leḥmaya-nni n tmeṭṭut, ad tḥess belli tameṭṭut-nni yettɛawan-itt wergaz-is, d amɛiwen-ines, ad tḥemmel argaz-is, ad tili tdukli n tidet, leḥmaya n tidet. Et c'est la même chose diɣen, argaz diɣen, mi ara yili, tameṭṭut diɣen kemmini, ma yella wergaz-im akka ixeddem ccɣel, akka yelha ad tegreḍ iman-im di ccɣel-nni, wa ad yettɛawan wa. Dderya diɣen aussi ad tettiki di ccɣel, akka deg uxxam, akka aɣ-isdakel ccɣel, akka argaz, dderya tettɛawan dderya-nsen, mačči d imawlan kan ara ixeddmen weḥd-sen, ula d dderya-nni ad d-kecmen iman-nsen deg wayen yeɛnan axeddim. Donc, mi ara yili l'espace neɣ lxedma tcerrek akka tawacult, wa yettɛawan wa, wa yettiki d lemɛawna n wayeḍ, donc d ayen ara yesseǧhden daxel, aytmaten tiyessetmatin, la relation daxel n twacult-nni ad tili soudée. Tanqiḍt tis tesɛa, c'est le divertissement sain, neɣ ayen les activités, akka, d lewqat ara nesɛedday, akka, d twaculin-nneɣ, akka, yid-sen, akka, ilaq ad tesɛuḍ keččini ay argaz neɣ tameṭṭut, ad tesɛum un temps, akka, d'activité, que ce soit musical, yezmer ad yili ad ken-icrek lmusiqa, yezmer la danse, d ccḍeḥ, ad tceṭḥem akk ensemble, neɣ ad tesɛeddim akka lewqat n teḍsa akken, yezmer ad tesɛeddim un film ensemble, yezmer ad teffɣem akka une promenade ar berra, ad truḥem dans un restaurant, ad truḥem, donc yelha ad ttilint akka des activités. Il faut planifier, akka, ilaq ad tplanifyem, ay argaz, ilaq ad tessiwḍeḍ akka ad txedmeḍ, ad tplanifyeḍ, neɣ tameṭṭut akka n waygar-awen, akka des temps anda ad d-ɛezlem iman-nwen, akka mačči d axeddim kan, akka aṭas n yergazen kan ceɣlen kan d lxedma, ttɣilin d axeddim, ula axeddim yesɛa azal-ines ad txedmeḍ, meɛna diɣen ilaq ad teẓreḍ, ur ilaq ara ad tniglijiḍ le temps-nni n twacult. Ad tesɛuḍ un temps akka d tmeṭṭut-ik, ad d-tɛezleḍ anda ara teffɣem, anda ara tezhum akken. Donc ad tesɛeddayem lewqat akka lwaḥid akka ensemble, les temps de divertissement. Akka, la musique, la littérature, Akka lmusiqa, aẓawan, neɣ leqraya, tezmer ad ken-tcerk. Akkagi, par exemple, ad teṭṭfem taktabt, ad tt-teɣrem, neɣ ad teɣrem awal n Ṛebbi, l'art, neɣ la danse, ayen yeɛnan lfen, ayen yeɛnan ccḍeḥ, akka le théâtre, anezgum, le sport. Tigi akk, c'est des exemples i d-fkan akkagi, i wayen yeɛnan les activités tzemreḍ ad txedmeḍ, akka ad tḥewsem ar wedrar, ad talim ar, ad txedmem lmusiqa, ad txedmem, ad tessewwem akkenni, ad tceḍḥem akken, ad tferḥem akken, ad tezhum akken. Donc, c'est les divertissements qui enrichissent la vie, permettant de mieux la consacrer. Les divertissements-agi, aytmaten tiyessetmatin, d ayen i yettxaṣṣan aṭas n twaculin. Aṭas ass-agi n twaculin, ad tafeḍ argaz-nni yecɣel kan d uxeddim, tameṭṭut-nni tecɣel d liḥala n uxeddim-ines. Ilaq ad d-naf, ad nexdem lǧehd d ameqqran i wakken ad d-naf akka des temps d'activité, des divertissements pour nos familles. Akka, d annect-nni i yesseǧhaden akka, ad d-tafeḍ lewqat akkagi i s ara d-tɛezleḍ, anda ara teqqimeḍ, mačči d axeddim kan. Yella lweqt i lxedma, yella lweqt diɣen ara tefkeḍ i twacult-ik, i tmeṭṭut-ik, ad d-tafeḍ même un temps, ay argaz, sɛu un temps akkagi ad d-tekkseḍ i tmeṭṭut-ik weḥd, mačči s igerdan, xaṭer yella lweqt ad tesɛeddim d igerdan, yella lweqt ad tesɛeddiḍ akka gar-ak d tmeṭṭut-ik, tameṭṭut-ik akka ad tt-id-tawiḍ, ad teqqimem, yezmer dans l'intimité-nwen, ad truḥem, ad teffɣem, ad tḥewsem, yezmer ad teqqimem akka un temps weḥd-nwen, ad txedmem la marche weḥd-nwen, ad telḥum akka deg ubrid, ad tqeṣrem, ad truḥem ar lexla, ad tqeṣrem akkenni. Yelha ad tesɛum un temps anda ara tettcommuniquim dinna, xaṭer acuɣer yezmer ad yili yuɣ lḥal tesɛam des problèmes way gar-awen, ad qal ma yella tettruḥuḍ keččini ɣer lxedma, ur testufaḍ ara lxedma kan, netta diɣen kif kif. Donc, ur tesɛum ara le temps anda ara teqqimem akken lwaḥid, un temps di sin yid-wen, i wakken ad tefhmem ahat wa ad ifhem wa, wa ad d-issufeɣ ayen. C'est un temps diɣ aussi de, ça va te permettre aussi de lui exprimer, akka, ad teẓer acu tettḥulfuḍ, ad teẓer acu tettxemmimeḍ, ad tqeṣṣrem akken ɣef les projets-nwen, ɣef yiswi-nwen, d acu tzemrem ad txedmem ɣer zdat. Annect-nni merra yettɛawan tawacult, aytmaten, tiyessetmatin. Halleluya, halleluya. Newweḍ-d ar taggara n uselmed n wass-agi. Alléluia. Merci Seigneur. Donc, ssarameɣ vraiment lewqat-agi i d-nesɛedda akkit, lewqat vraiment i wen-iɛeǧben. Akka, c'est des temps d aselmed vraiment, d ayen ifazen. Ssarameɣ tuǧewem-d akka kunwi ama akkit twaculin-nwen, akka kunwi d-imuqlen akka di lewqat-agi. Ssarameɣ teṭṭfem-d aṭas n tenqiḍin akka, bɣiɣ ad neẓẓal akka d taẓallit akka ɣef wayen akka i d-neɣra, iwakken Sidi Ṛebbi vraiment ad iẓẓu annect-agi daxel-nneɣ, ur yettili ara kan d aselmed, meɛna ad yili diɣen si la pratique akka, xaṭer diɣen nezmer ad nsel i wayen uselmed, meɛna ur nfeɛɛel ara. Ilaq ad nfeɛɛel diɣen, ad nɣer, ad nelmed, wa npratiki diɣen annect-agi di tudert-nneɣ. Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wayen akk i d-nesla ass-agi, deg wayen yeɛnan a Baba Ṛebbi tawacult. Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ, tawacult d keččini, a Sidi Ṛebbi, i tt-id-ixelqen, d keččini, a Sidi Ṛebbi, i yebɣan, tesɛiḍ lmecruɛ, a Baba Ṛebbi, tiwaculin akk i d-ittmaqalen, a Sidi Ṛebbi, d ayen ifazen, d ayen ilhan i theggaḍ, a Baba Ṛebbi, i yergazen, d tlawin i d-ittmaqalen, a Baba Ṛebbi, d dderya i d-ittmaqalen di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ di lewqat-agi ɣef twaculin-nneɣ, ɣef twaculin n waytmaten i d-ittmaqalen, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ ad nidir igenni daxel n twaculin-nneɣ. Efk-aɣ, Baba Ṛebbi, ad nesɛu ssmaḥ, ad nesɛu ṛṛeḥma daxel n twaculin-nneɣ. Ad nerḥem argaz, ad iṛḥem tameṭṭut-is, tameṭṭut ad terḥem dderya-ines, dderya ad terḥem imawlan-nsen, imawlan ad ṛeḥmen dderya-nsen. Efk-aɣ, Baba Ṛebbi, diɣen i wakken ur nestehzay ara en tant que papa, ad neẓẓal aytmaten taysetmatin, ay argaz, kečč i d-ittmaqalen akka, ini-as a Sidi Ṛebbi, efk-iyi tazmert i wakken ad iliɣ un bon modèle, akka, mačči ad tiliḍ mutasalliṭ, akka, ma ad tiliḍ akka autoritaire, axaṭer tella l'autorité qui vient de Dieu, yeɛni ad tiliḍ d aqerru, yella win umi qqaren autoritaire, ad tiliḍ d argaz iɛefsen akka ɣef tmeṭṭut-is, Ṛebbi yebɣa ara l'autoritarisme, akka, mačči d ayen d dderɛa tekkateḍ neɣ annect-nni d lxuf ad k-ttaggaden twacult-inek, meɛna d leqder ad k-ttqadaren. Bɣiɣ ad nẓall akka ibabaten, wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-yefk lḥikma, wakken ad ndiriji tiwaculin-nneɣ akka, ay argaz, ẓẓal taẓallit-agi, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi lḥikma, efk-iyi leɛqel, efk-iyi rrezana, a Baba Ṛebbi, en tant que papa, en tant que d ababat, daxel n twacult-inu, ad iliɣ d lbaraka, a Sidi Sidi Ṛebbi i twacult-inu, a baba Ṛebbi ad assumiɣ la responsabilité en tant que papa. Sidi Ṛebbi ur stehzayeɣ ara di lwacul-iw, ar lǧiha n tmeṭṭut-iw, ar lǧiha n warraw-iw, a baba Ṛebbi ad ten-ṛebbiɣ ɛla ḥsab lewṣayat-inek a Sidi Ṛebbi. Efk-iyi a baba Ṛebbi i wakken ad sen-iliɣ d lbaraka, ad sen-iliɣ un bon modèle. A Sidi Ṛebbi ad beddeɣ ɣer lwacul-iw, ur stehzayeɣ ara ama di ṛṛuḥ, ad sen-slemdeɣ lewṣayat-inek a Sidi Ṛebbi i twacult-inu. Efk-iyi a baba Ṛebbi ad iliɣ un modèle ama i tmeṭṭut-iw, ad s-iliɣ d lbaraka, ad s-iliɣ d amɛiwen, ad ttɛawaneɣ a baba Ṛebbi tawacult-iw, tameṭṭut-iw, a Sidi Ṛebbi di lecɣal n uxxam a baba Ṛebbi ɛziz. Akken ttẓallaɣ ɣef twaculin i d-ittmaqalen di lewqat-agi a baba Ṛebbi, d kečč ara yessuddin a Sidi Ṛebbi tiwaculin gar yergazen d tlawin, wid yesɛan des problèmes a Sidi Ṛebbi de couple. A baba Ṛebbi, di lewqat-agi wwḍen à une situation, llan imenɣan, llan a Sidi Ṛebbi cqarran gar-asen d iɣeblan. A baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen, ad d-issurgen ssmaḥ, kečč ara d-isersen a Sidi Ṛebbi le pardon, a baba Ṛebbi, ttuba daxel les couples, a baba Ṛebbi, kečč ara d-isersen ssmaḥ a Sidi Ṛebbi daxel n twaculin, a baba Ṛebbi, ɣelq-as tawwurt akk i uɛdaw, i cciṭan i d-ikeččmen daxel n twaculin, a Sidi Ṛebbi, ɣelq akk, a Sidi Ṛebbi, tudert n lqella n ssmaḥ daxel n twaculin, ldi a Sidi Ṛebbi ḥellu daxel n twaculin merra, a Sidi Ṛebbi, d-ittmaqalen, a baba Ṛebbi, lbaraka-inek ad ters, a baba Ṛebbi, ɣef twaculin merra i d-ittmaqalen di lewqat-agi. A baba Ṛebbi, barek akk taysetmatin, a Sidi Ṛebbi, daxel les foyers-nsent, tid yesɛan irgazen mazal ur numin ara, a baba Ṛebbi, ad ilint d lbaraka daxel twaculin-nsent. A Sidi Ṛebbi, efk-asent ṣṣber, efk-asent leɛqel, ad ilint d timɛiwnin daxel n twaculin-nsent, ad ilint d lbaraka, a baba Ṛebbi, di dderya-nsent, ad beddent, a Sidi Ṛebbi, di twaculin n yergazen-nsent, a Sidi Ṛebbi, vraiment, kkes akk, a baba Ṛebbi, ayen icemten, ama f yimi n waytmaten d taysetmatin, i wakken wa ur itthuddu wa, meɛna wa ad ittidifyi wa, wa ad ittunkuraji wa, wa ad irfed wa, a Sidi Ṛebbi, wa ad ittḥunu ɣef wayeḍ, a Sidi Ṛebbi. Di leɛnaya-k, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a baba Ṛebbi, ad d-nessuter tiltin-ik s lqewwa daxel n twaculin-nneɣ. Wakken tiwaculin-nneɣ ad qeɛdent, wakken tiwaculin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ayen akk i t-isseɛwaj cciṭan, a baba Ṛebbi, ayen akk i d-ittasen d aḥebbas daxel n twaculin-nneɣ, ayen yellan d imenɣan, ayen yellan d lqella n ssmaḥ, ayen yellan d tarẓeg, ayen yellan d l'amertume, a Sidi Ṛebbi, daxel n twaculin-nneɣ ad ittwaqceɛ. A baba Ṛebbi, rẓiɣ kra n ddeɛwessu, kra n lqid, kra n ciddi yellan daxel twaculin-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, barek tiwaculin n waytmaten d taysetmatin i d-ittmaqalen di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, fkan-iyi-d des sujets de prière, akka bɣan ad nẓall akka, c'est des sujets de, donc bɣan ad nẓall akka ɣef yiwet weltma-tneɣ. Donc, un sujet, nẓall ɣef Faṭima. Donc, c'est une sœur akka ur tesɛi ara dderya, donc ttɛayaren-tt akkagi, meskint tettḥassa, twalam acku ur tesɛi ara tmeṭṭut dderya, dima llan wid i tt-ttɛayaren. Akken-nni, même tikwal yezmer ad tt-encouragin akka, ahat peut-être argaz-is akka, i wakken ad ibeddel tayeḍ, twalam acku ur tesɛi ara tmeṭṭut, am akken-nni llum yettili fell-as, ur tesɛi ara dderya, donc am akken argaz, aɣbel mačči deg-s i yella. Donc tikwal aytmaten taysetmatin sekcamen-d imawlan, bɣan ad nẓall akka Faṭima-agi, wakken Sidi Ṛebbi vraiment tettru akka, mais d afud ara s-fkeɣ i weltma-tneɣ ma yella tettmaqal di lewqat-agi. Donc akken i tesɛedda Anne, Anne d yiwet akka, yemma-s n Samuel, akka tella Pinina, akka tettɛayar-itt, akka tella yiwet akka, d tameṭṭut n wergaz, donc argaz-is yesɛa snat tlawin, donc tettɛayar-itt s tekna-ines, donc à chaque fois tettqejjim-itt, ur tesɛi ara dderya, mais deqqal tuɣal après tettẓalla i Sidi Ṛebbi, irzeq-itt-id s dderya. Donc acḥal tikkal ttɛayaren imdanen, mais bɣiɣ ad fkeɣ afud a weltma, d akken Sidi Ṛebbi d arezzaq, ṭṭef deg-s, ur ttdikuraji, jamais tdikurajiḍ. Sidi Ṛebbi d netta i d arezzaq, ad nẓall fell-am i wakken Sidi Ṛebbi ad kem-id-iṛẓeq. Akka tenna-k tettruɣ, zgiɣ tettruɣ, akka ɣef liḥala-inu, bɣiɣ ad tt-nɛawen aytmaten taysetmatin, ad nẓall ɣef weltma-tneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad d-iwali imeṭṭawen-is. Akka Ṛebbi ad d-iwali imeṭṭi-m a weltma, Ṛebbi ad kem-issefṛeḥ s dderya. Ad tferḥeḍ akken i tefreḥ Anne, irzeq-itt-id Sidi Ṛebbi, ttɛayaren-tt, Akka tettru, Sidi Ṛebbi tɛenna ɣer ɣur-s, Sidi Ṛebbi irzeq-itt-id. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Faṭima gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, nettat i yesɛan ara dderya, nettat yettwaḥermen. Sidi Ṛebbi, di lbaraka-agi, a Baba Ṛebbi, akin ttẓallaɣ, Sidi Ṛebbi, aṭas n yemdanen i tt-ittɛayaren, aṭas i ibeqqun akka ad tt-sfeclen, a Sidi Ṛebbi, tikwal yettas-as-d facal, tikwal, a Sidi Ṛebbi, ahat ttruḥunt-d akka des idées, iwakken, Sidi Ṛebbi, ahat, Baba Ṛebbi ɛziz, iwakken argaz-is ahat ad ibeddel, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, d kečč ara d-imuqlen ar wetma-tneɣ, ad d-twaliḍ imeṭṭi-ines, ad d-twaliḍ leḥzen-ines, ad d-twaliḍ lqerḥ-ines, ayen akk i tettru, ayen akk i s-iruḥen, a Sidi Ṛebbi, d imeṭṭi, ayen akk i tessureg d imeṭṭi, ad s-yuɣal d lferḥ. A Baba Ṛebbi, akin ttẓallaɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad d-ssutureɣ ṛṛeḥma-inek, ad d-ssutureɣ afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-iṛezqen, di leɛnaya-k, d kečč kan i tesɛa, a Sidi Ṛebbi aḥnin, d kečč i d amɛiwen-ines, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, wali-d imeṭṭi-nneɣ, wali-d, a Baba Ṛebbi, lqerḥ-agi-ines, wali-d leḥzen-agi-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, imdanen-agi tt-ittɛayaren akka, a Sidi Ṛebbi, ad walin lɛaḍima-inek, ad walin tazmert-ik, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, ad s-d-telliḍ tawwurt, a Baba Ṛebbi, ad tefreḥ, a Baba Ṛebbi, di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, rzeq-itt-id di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d arezzaq ay telliḍ, akken i d-tefkiḍ dderya i Abṛaham, i d-tefkiḍ i Ṣara. Sidi Ṛebbi, i Anne, tettru, tɛenna ɣer ɣur-k. A Sidi Ṛebbi, tesferḥeḍ-tt-id. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, sferḥ wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, lli-as-d tawwurt, a Baba Ṛebbi, rzeq-itt-id s dderya, ad tefreḥ. Di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqer di lḥayat-ines, rẓiɣ ṛṛuḥ n facal, rẓiɣ kra imeslayen n lǧerḥ, a Baba Ṛebbi, tt-ijerḥen di tudert-is. A Baba Ṛebbi, ldiɣ tawwurt i ḥellu, ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, lbaraka i wetma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya, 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 haliluya. Haliluya, haliluya. Yiwen gma-tneɣ, vraiment, yefka-yi-d un sujet, yenna-k ẓẓallet-d fell-i, yenna-k ttḥussuɣ akka, il est ensorcelé, yenna-k d iciddan, les blocages aṭas i yesɛa, yenna-k d ssḥur daxel, yenna-k bɣiɣ ad teẓẓalleḍ di leɛnaya-k, akka yessuter taẓallit, wakken ssḥur-agi yellan fell-as, neɣ akka llan imdanen akka, tizemmar n ṭṭlam yellan fell-as, yenna-k ttḥassaɣ aṭas les blocages. Ad neẓẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, toute divination, akka i d-yenna wawal-ik, a Baba Ṛebbi, kra n ssḥur, kra la divination ur yettaṭṭaf ara ɣef warraw-ik d yessi-k. A Baba Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in la protection divine. A Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, d kečč ara s-yefken ḥellu, kečč ara s-yefken aserreḥ, a Sidi Ṛebbi, aseɣleb. A Baba Ṛebbi, burkeɣ lḥayat-ines, burkeɣ tudert-ines, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iqeccɛen akk la sorcellerie, kra n wayen i d-yettwaqerran fell-as, kra n pacte, a Baba Ṛebbi, yettwaxedmen di lḥayat-ines, ɣef tudert-is, a Baba Ṛebbi, ad yettwaqecceɛ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, lbaraka ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, kra n wayen yellan d ccedd, yettwacudd ifassen-is, yettwacudd lḥayat-is, kra n wayen i d-qarran, kra n wayen i ketben fell-as, kra n wayen, Sidi Ṛebbi, yettwarzen, Sidi Ṛebbi, neɣ le pacte yettwaxedmen di lḥayat-ines deffir-s ur yeẓri ara, a Sidi Ṛebbi, ssefsexeɣ-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ tameddit-agi, au nom du Seigneur Jésus, ayen yellan d ssḥur, ayen yellan d tizemmar n ṭṭlam, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, a Sidi Ṛebbi, ɣef Malek, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara s-yefken aserreḥ, aseɣleb, au nom du Seigneur Jésus. Haliluya, haliluya. Samira akked Naṣer ssutren taẓallit, nna-k, s'il vous plaît, priez pour la vie de couple. Nna-k, toujours des conflits dans ma vie de couple, akka. Nna-k, ẓẓallet-d aussi ɣef David, akka, Emmanuel, nna-k helken. Ad neẓẓall Sidi Ṛebbi ɣef les couples, ad neẓẓall ɣef le couple-agi Naṣer akked, ɣef imenɣan. Sidi Ṛebbi yebɣa ara ad tidir twacult akka imenɣan, akka i t-id-nniɣ, Sidi Ṛebbi yebɣa une harmonie. Ay argaz, akka yebɣa ad tidireḍ, akka yebɣa irgazen ad idiren akked tlawin-nsen akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Ad neẓẓall ɣef la vie de couple akka Naṣer akked Samira, neẓẓall ɣef les couples merra yellan en difficulté di lewqat-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, haliluya. Haliluya, Baba Ṛebbi ḥnin, wwiɣ Naṣer akked wetma-tneɣ Samira, Baba Ṛebbi, ɣef les conflits yettilin gar-asen d imenɣan, Sidi Ṛebbi, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef le couple-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen imenɣi, d kečč ara yekksen uguren, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-yawin ḥellu daxel n twacult-agi, i wakken ad myeɛqalen, i wakken leḥmala, a Sidi Ṛebbi, ad d-tili s waṭas daxel n twacult-agi, kečč ara yezdin Samira akked Naṣer s lemḥibba-inek, s tdukli-inek, a Baba Ṛebbi, kra n wayen yettɛaraḍ cciṭan gar-asen, Rẓiɣ tizemmar n ṭṭlam akk i d-ikecmen gar-asen, i yettɛaraḍen ad tferq tawacult-agi. Sidi Ṛebbi, efk-d annuz, efk-d ssmaḥ gar-asen. A baba Ṛebbi, ad myeɛqalen, efk-as a baba Ṛebbi leddi, a baba Ṛebbi, allen n wergaz-agi, ɣer lǧiha n tmeṭṭut-is, ad tt-yeɛqel, wa ad tt-iḥemmel, wa ad tt-yerfed, wa ad tt-yencouraji. Tameṭṭut-is diɣen, a Sidi Ṛebbi, ad tili d lbaraka, a baba Ṛebbi, wergaz-is, a baba Ṛebbi, xleq-d ssmaḥ gar-asen, le pardon, a baba Ṛebbi, ad msamaḥen, wa ad myeɛqalen, ad myeḥmalen, a baba Ṛebbi, err-d tadukli gar-asen, err-d leḥmala gar-asen, a Sidi Ṛebbi, burek, a baba Ṛebbi, le couple-agi, burek akk les couples, a baba Ṛebbi, llan en difficulté di lewqat-agi, d kečč a baba Ṛebbi ara iqeɛden akk tiwaculin ur neqɛid ara, tiwaculin ur nṣeggem ara, tiwaculin anda llan imenɣan d les conflits di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, leḥmala-inek ad tezdi tiwaculin i d-ittwalin di lewqat-agi, argaz d tmeṭṭut-is, ad d-ili wannuz, ad d-ili ssmaḥ, ad d-ili leḥmala, a Sidi Ṛebbi, gar twaculin di lewqat-agi, di les couples. A baba Ṛebbi, akka i k-in-wwiɣ Emmanuel akked David, a baba Ṛebbi, arraw-nsen, d kečč ara ten-ibarken, d kečč ara ibarken ṣṣeḥḥa-nsen, la protection-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tili ɣef tudert-nsen, ɣef lḥayat-nsen. Burkeɣ, a baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-nsen, ayen akk yellan d lehlak, d aṭṭan, ad ittwaqecceɛ, a baba Ṛebbi, di lewqat-agi, di lḥayat-nsen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ldiɣ tawwurt i ḥellu, ldiɣ tawwurt i lbaraka, a baba Ṛebbi, twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, twaculin i d-ittmaqalen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, alléluia. Alléluia. Nebɣa ad neṭṭef akka kan les sujets de prière uqbel ad nextem. On va clôturer. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad nẓall ɣef yiwet n weltma-tneɣ aussi, tefka-d un sujet de prière. Donc, mmi-s, akka. Donc, bɣiɣ ad nẓall Sidi Ṛebbi ad d-yefk, ad d-imudd akka akken umi ur yezmir akka umdan, Sidi Ṛebbi yezmer-as. Akka, Ṛebbi yezmer i kulci. Ṛebbi yezmer ad iɛawed lebni i twaculin. Ṛebbi yezmer ad iɛawed lebni i wayen ihudden. Akka, Sidi Ṛebbi d anezmar. Akka, rien n'est impossible à Dieu. Akka, amen. Kulci yeshel Sidi Ṛebbi. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ ad nẓall akka, aytmaten, ɣef yiwet n weltma-tneɣ, akka, vraiment tessufri s lǧiha n mmi-s. Nekk ttmenniɣ akka, tejreḥ tasa, yetma tettwali mmi-s akka d ssekran, d asekran-nni. Nekk yezga yeskaray-d, ixeddem-as ṭanṭana deg uxxam. Dernièrement, yekcem ɣer lḥebs. Akka bɣiɣ ad nẓall ɣef wid yesɛan ugur-agi n l'alcool. Akka, wakken Sidi Ṛebbi, aṭas n wid yettwarzen di ciddi, ay atmaten, l'alcool, kra n wid yesɛan akka hudden tiwaculin-nsen, akka d imenɣan, bɣiɣ ad nẓall ɣef ṛṛuḥ-agi n l'alcool, wakken Sidi Ṛebbi ad t-yekkes deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, bɣiɣ-ak-in di lewqat-agi, mmi-s n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, yesɛan ugur, a Baba Ṛebbi, di lḥayat-ines. A Sidi Ṛebbi, twalaḍ, a Baba Ṛebbi, mmi-s, a Sidi Ṛebbi, vraiment, a Sidi Ṛebbi, yettwacudden s l'alcool. Bɣiɣ-ak-in merra wid yettwacudden, yettwarzen, a Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-agi n l'alcool, i ihudden tiwaculin-nsen, i ixeddmen imenɣan, i ixeddmen ccwal. A Baba Ṛebbi, d kečč ara yefsin iciddan. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, kra n win yesɛan ugur-agi n l'alcool, kra n win yellan alcoolique, kra n win yesɛan d ugur, a Baba Ṛebbi, twacult-ines di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-in-nessuter aserreḥ, i wakken ad s-d-tefkeḍ ḥellu, i wakken d kečč ara s-yeskerhen, akken d-yenna wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, ur skarayet ara s ccrab, meɛna sekret s Ṛṛuḥ Lqudus. A Sidi Ṛebbi, tebɣiḍ lebɣi-inek, d akken ad naččar s Ṛṛuḥ-ik, d akken taččart, a Sidi Ṛebbi, ara nsew, a Sidi Ṛebbi, ad neṛwu awal-ik. A Baba Ṛebbi, xleq-d fad, a Sidi Ṛebbi, ad nadin, i wakken ilem-agi yellan daxel-nsen, neɣ le vide-agi yellan deg-sen, a Sidi Ṛebbi, ur ttruḥun ara ɣer ccrab, ur ttruḥun ara ar wayen icemten, meɛna, a Sidi Ṛebbi, ad ṭṭfen deg-k, a Baba Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, kra n win yellan alcoolique, kra n win yettwacudden, kra n win ihudden tawacult-is di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-iserrḥen, d kečč ara s-yebrun, d kečč ara s-d-ifken aserreḥ, a Baba Ṛebbi, deg ciddan-agi akk, Sidi Ṛebbi, ama i wetma-tneɣ, ama d aytmaten i d-ittmaqalen di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Tanemmirt a weltma-tneɣ, donc, weltma-tneɣ Fatima Saïl, donc, que Dieu vous bénisse. L'opération au niveau du cœur de ma maman a été réussite. Tu as prié la dernière fois pour ça. Thank you, God. Ṛebbi ad k-ibarek. Akka, merci Seigneur. Akka, réussi l'opération-nni, nẓul fell-as, weltma-tneɣ-agi. Tefka-d un sujet la semaine-nni iɛeddan, ttlata-nni iɛeddan. Nẓul fell-as ɣef l'opération, ɣef wul n yemma-s. Akken i tɛedda salamat, réussi. Ba, ad s-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, mi ara ixdem akkagi Sidi Ṛebbi un miracle, mi ara iḥareb, Sidi Ṛebbi tanemmirt. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef yemma-s n weltma-tneɣ, ɣef l'opération-agi, Sidi Ṛebbi, deg réussi deg wul-is. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, i wakken d keččini, axaṭer d-igren afus-ik, d kečč i iburken, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-agi. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ḥnin ɣef ufus-ik anezmar. Tanemmirt ɣef ṭṭebba, ɣef wid akk, a Sidi Ṛebbi, i yellan deffir l'opération-agi, i wakken ad tréussi. Tanemmirt ɣef weltma-tneɣ i d-yefkan un encouragement. A Baba Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wayen ixdem ufus-ik, imi d anezmar, imi d keččini d Ameɣlal, d win yesseḥlayen, a Baba Ṛebbi, d kečč i as-d-ifkan un rétablissement s lɛejlan i tmeṭṭut-agi, a Sidi Ṛebbi, ayen i tkemmleḍ deg-s, a Baba Ṛebbi, ayen i tebdiḍ ad tkemmleḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad s-d-terreḍ ṣṣeḥḥa, ad s-d-terreḍ tazmert, lǧehd, a Baba Ṛebbi, un rétablissement s lekmal-ines, s lɛejlan, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, nous la recommandons, newwi-tt-in gar ifassen-ik, ɣer lɛerc n nniɛma-inek, ad k-iniɣ tanemmirt a Baba, tanemmirt ay aḥnin, tanemmirt ay Ameɣlal, ɣef wayen akk yexdem ufus-ik tameddit-agi. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, alléluia. Donc, weltma-tneɣ dagi tpropose-d, Yabis Yuba, gma-tneɣ Muḥend, beddel timlilit ar 9 n yiḍ, axaṭer ɣezzif wass-a. Donc, ma ur ẓriɣ ara, donc c'est une proposition d-propose weltma, gma-tneɣ. Donc, yenna-k yelha ma tbeddlem, donc apparemment ur t-yesɛi ara ɛni 9, donc yenna-k, c'est une proposition, yemma, donc yenna-k Muḥend, beddel timlilit n 9, f 9 yiḍ, axaṭer ɣezzif wass. Bon, ça dépend, gma-tneɣ, ur ẓriɣ ara, c'est à voir, ad nẓal Sidi Ṛebbi, axaṭer c'est pas facile, tzemrem ad ɣ-d-teǧǧem, tzemrem ad ɣ-d-tarum, akka aytmaten, ad d-ssutreɣ deg-wen, ma yella ad txedmem lǧehd d ameqqran, akka un petit recensement, ma yella yessuɛed-iken la journée-agi f 8, ma ilaq ad tt-nerr f 9, ad tt-nerr f 9, mačči d aɣbel. Akka, d acu kan, bɣiɣ ara ad yili, ma yella d une personne neɣ deux personnes, akka bɣiɣ ad yili un satisfait, le nombre très important. Akka, ma yella c'est une demande de plusieurs personnes, akka twalam belli ad nuɣal ɣef 9, axaṭer diɣ llan wid i ak-yinin d ɣef 9, diɣen am wakken axeddim-nsen, donc ma yella f 9, ar 10, ima d 11, yezmer ad k-yini umdan diɣen bzaf i lxedma, ṣṣbeḥ-nni ahat d axeddam. Donc, ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. Donc, la proposition kun nxeddem f 8, ma yella tella, c'est une demande n waytmaten aṭas i yebɣan ad tt-nerr f 9, eh ben, ad tt-nerr f 9, merci Seigneur, nekkni on est là à votre disposition. Donc, aytmaten, taysetmatin, s'il vous plaît, ma yella tebɣam ad décaler, tuɣal temlilit-agi ɣef 9, bon, c'est d gma-tneɣ, c'est une proposition kan, donc i d-yefka, donc yelha ad ɣ-d-taru. Je vous demande la prière pour une famille à la cancer. Je suis vraiment triste car cinq personnes sont malades de cette maladie. D'accord ? Donc, le cancer, donc, tebɣa nẓal ɣef twacult-agi i yesɛan akka le cancer, akka d-isers Ṛebbi afus-is. Sidi Ṛebbi ḥnin, wwiɣ-n tawacult-agi i yesɛan le cancer, Sidi Ṛebbi daxel n twacult. A Baba Ṛebbi d ṛṛaḥim ay telliḍ, di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi d kečč ara ibarken tawacult-agi. A Baba Ṛebbi, anda yella lkunsir, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ara iḥunen ɣef twacult-agi, a Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ lehlak-agi, ad tekkseḍ aṭṭan-agi, a Sidi Ṛebbi, daxel n twacult-agi, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ ḥellu, ad d-tawiḍ tazmert, ad d-tawiḍ lǧehd, a Baba Ṛebbi, daxel n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ kra n ddeɛwessu, kra n lqid, kra n icciddi yellan daxel n twacult-agi. Iwakken aṭṭan-agi, iwakken lehlakat ad ffɣen tawacult-agi, nessuter n ḥellu, lbaraka-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tessebleɛ akk ddeɛwessu, ad tessebleɛ aṭṭan, a Yasuɛ Lmasiḥ, n twacult-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Priez contre l'esprit de la colère. Aṭas i yesɛan ugur-agi n reffu. Aṭas n yergazen akka, neɣ tlawin, ssufrin akka, sɛan un mauvais caractère, hein. Reffun, akkagi, reffun. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad terfuḍ, meɛna ḥader ad tḍenbeḍ. Akka, d wagi d aɣbel, ay atmaten, reffu, la colère. Bɣa neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi, la colère, wid yesɛan akka zzɛaf, akka, i lḥayat-nsen, akka, ilaq ad teẓrem gar lfakya n Sidi Ṛebbi, i d-ittmuddu Sidi Ṛebbi, mi ara tamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, d akken la tempérance, ad tiliḍ d amdan ẓẓayeḍ, akkagi, ireffu. Donc, c'est une qualité. Bɣiɣ ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-ikkes reffu-agi, ṭṭbiɛa-agi tamcumt, d yir ṭṭbiɛa, ay atmaten tiyessetmatin, ad neẓẓal ɣef la colère, l'esprit de colère, wakken ad yekkes deg-neɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yezmer ad yili d lwerta, yezmer ad yili d lqid sɣur, akka di lǧedra, ad tafeḍ abeɛḍ akka di twacult-ik, yezmer d lqid neɣ d iciddi, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-awen ṛṛuḥ n la colère-agi, a Baba Ṛebbi, reffu, ama f wetma-tneɣ, ama fell-aneɣ, ama f lḥayat-nneɣ, f lḥayat n waytmaten i d-ittmaqalen di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, anda yella uẓar n reffu, n zzɛaf, a Sidi Ṛebbi, kra n gma, a Baba Ṛebbi, d wetma i yesɛan akka la colère, akka vraiment ireffu, mi ara yerfu, il se maîtrise pas. A Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken la maîtrise de soi, d kečč ara s-d-ifken la tempérance, d kečč ara t-ibeddlen. A Baba Ṛebbi, kkes-aɣ le mauvais caractère, kkes le mauvais caractère d lḥayat n waytmaten d tayessetmatin, d kečč ara yeṣfun imawen-nsen, d kečč ara iqeɛɛden tikli-nsen, d kečč ara iṣeggmen, a Baba Ṛebbi, lkarakter-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, Kusayla, inak di leɛnaya-k, ẓẓal ɣef Nassima, elle passe des actes, inak, édition demain pour des concours importants, elle a besoin de Saint-Esprit, azekka ad tt-iɛawen. Le concours-agi neẓẓal fell-as a gma, mačči d aɣbel Kusayla. Donc, yessuter taẓallit akka ɣef Nassima, inak ad tesɛeddi des concours, akka Sidi Ṛebbi, i wakken ad s-yefk tazmert, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ, a Baba Ṛebbi, ɣef Nassima, d ara yesɛeddin le concours, Sidi Ṛebbi, azekka des examens, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi aḥnin, ara tt-ibarken, d kečč ara s-d-illin tiwwura, a Baba Ṛebbi aḥnin, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq, i tawwurt i tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad tt-yeldi. A Baba Ṛebbi, ldi tawwurt, a Baba Ṛebbi, tmeṭṭut-agi i Nassima, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara s-d-ifken, d kečč ara tt-iwellhen di les examens-agi, i wakken ad terisi, i wakken ad tenǧeḥ di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi aḥnin, di les examens-agi uzekka. Wwin akk wid ara yesɛeddin akk les examens, a Sidi Ṛebbi, deg wussan-agi, ama d le BEM, ama d le bac, ama quel que soit l'examen, i wakken d kečč ara d-ifken tamussni, d lefhama, d leqraya, akk ẓẓul-akin ɣef dderya n waytmaten ara yesɛeddin, a Sidi Ṛebbi, deg wussan-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara sen-d-ifken l'intelligence, d lefhama, d leqraya, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. سلام المسيح عليكم يا أخي، ربي يبارك. أطلب صلاة من أجل زوجي أن يترك الخمر. Akka, donc, atmaten-nneɣ tessuter taẓallit i wakken Sidi Ṛebbi ad s-iserreḥ, ad s-yefk a Sidi Ṛebbi aḥellu ɣef urgaz-is, tesɛa argaz-is akka yettwacudd akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ ɣef urgaz n weltma-tneɣ i yesɛan a Sidi Ṛebbi ugur-agi n ccrab, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, i wakken d kečč ara s-iskerhen, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-agi n ccrab, ṛṛuḥ-agi n ssekran, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-is. Di leɛnaya-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, kra icciddi-agi akk i yesɛa akka, d kečč ara s-iserrḥen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yerẓen akk leqyud n cciṭan i lḥayat-is, d kečč ara yerẓen akk, a Sidi Ṛebbi, ciddan-agi di lḥayat-is, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-d-ifken ḥellu, a Baba Ṛebbi, ad tefreḥ weltma-tneɣ, ad tenǧeḥ, a Sidi Ṛebbi, netta d wergaz-is, a Sidi Ṛebbi, ad d-ters l'harmonie, ad d-yas lehna, a Baba Ṛebbi, nnal argaz-agi di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Donc, wetma Nasira, donc, priez pour moi, j'ai une grossesse menacée. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, la grossesse-inem, akka, ad tili en parfaite, tu seras en parfaite et en bonne santé, au nom du Seigneur Jésus. Ad nẓall ɣef wetma-tneɣ, ɣef la grossesse-ines, akka, terra s tadist i tella, donc Sidi Ṛebbi ad iḥareb ɣef la grossesse-ines, akka, ad tenna-k, j'ai une grossesse menacée, akka, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ulac d acu ara yaɣen akka llufan yellan deg uɛebbuḍ-im, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad iḥareb ɣef ṣṣeḥḥa-inem. Baba Ṛebbi, wwiɣ la grossesse n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, ara d-yerbun, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, d kečč ara tt-iprotijin. Lmalaykat-inek ad ḥarbent fell-as, ɣef llufan yellan deg uɛebbuḍ-is, ad tḥarbeḍ ɣef ṣṣeḥḥa-ines, iwakken ad tili une grossesse, a Sidi Ṛebbi, ara yilin ɛla ḥsab lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi, en parfaite et en bonne santé. A Baba Ṛebbi, ad tprutijiḍ ama d llufan yellan deg uɛebbuḍ-is, ama d ṣṣeḥḥa n wetma-tneɣ, iwakken, a Baba Ṛebbi, tadist-agi ad tessishil, ur tettili ara, a Sidi Ṛebbi, d aɛekkum, ur tettili ara d ugur, a Baba Ṛebbi ḥnin. Tu protèges, a Baba Ṛebbi ɛzizen, wetma, a Sidi Ṛebbi, efk-as-d la protection divine, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, Ṛṛuḥ Lqudus, ad terseḍ afus-ik ɣef wetma-tneɣ, ɣef la grossesse-ines di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 صلي من أجل خوتي باش من أجل خالي أو خاوي، صلي من أجل. صلي من أجل خويا. خويا، OK. Donc, d gma-s, nniɣ-ak i wakken, أختي باش تهن في حياتي وتمشي في طريق المسيح. Donc, tessuter taẓallit i wakken ad telḥu akka leḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ad telḥu deg wawal n, akka ad tissin abrid n Lmasiḥ. Akka nẓall fell-am a wetma, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yennalen tameṭṭut-agi, Sidi Ṛebbi d-issutren taẓallit, i wakken ad s-teṭṭfeḍ afus, ad tt-tɛiwneḍ, i wakken ad telḥu di Linǧil-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz, i wakken d kečč ara tt-ibarken, i wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara ibarken, a Baba Ṛebbi, tudert-is, lḥayat-is, d kečč ara s-d-illin tawwurt, i wakken ad k-tissin, a Baba Ṛebbi, Linǧil-inek, a Baba Ṛebbi, efk-as tagnit, i wakken ad tessenqed, ad s-telqayt, ad tnadi ɣef wudem-ik, a Sidi Ṛebbi, deg wawal-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Alléluia, alléluia. Priez également pour moi, Karim, pour faire un bon voyage le mardi. Akka, Ṛebbi ad iddu yid-k s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nẓall ɣef widak ay voyagin akka, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef aytmaten d tiyessetmatin. Alléluia. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in gma-tneɣ ara voyagin, a Sidi Ṛebbi, ussan-agi, d kečč ad d-isersen, a Sidi Ṛebbi, afus-ik. Akka, Sidi Ṛebbi ɛziz, Sidi Ṛebbi, ad terseḍ afus-ik ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz, ara ivoyagin ussan-agi, ɣef widak ara iruḥen ussan-agi, Sidi Ṛebbi, ad voyagin, Sidi Ṛebbi, d kečč ara yeddun yid-sen, kečč ara ten-iprotijin, d kečč ara iḥarben fell-asen, Sidi Ṛebbi, ad tedduḍ yid-sen, ad ten-trafqeḍ, a Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara kra n weɛdaw, a Sidi Ṛebbi ɛziz, ay ilin d ugur, a Baba Ṛebbi, les voyages-agi-nsen, a Baba Ṛebbi, la protection, lmalaykat-inek, tenniḍ ad barkeɣ ṛṛeḥyay-nwen d tuɣalin-nwen. Barek tuɣalin n waytmaten, barek le voyage-agi n zdat-sen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Aytmaten-nneɣ Nora tefka-d taẓallit ɣef, tenna-k, Slimani, j'ai vraiment mal à l'épaule côté gauche. Tenna-k ẓẓallet fell-i. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Nora, Sidi Ṛebbi, yesɛan, a Baba Ṛebbi, ugur-agi l'épaule, a Baba Ṛebbi, tayet-is, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč ara ibarken, a Baba Ṛebbi, aḥnin tayet-is, d kečč ad d-isersen afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef ugur-agi i tesɛa, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, d kečč, a Sidi Ṛebbi, ay Ameɣlal, ad tt-tennaleḍ di lewqat-agi, wakken l'épaule-agi, wakken lqerḥ yellan di l'épaule-ines, a Sidi Ṛebbi, ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṭṭef ḥellu au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Times n Ṛṛuḥ Lqudus ad tesserɣ aṭṭan-inem, lehlak-inem, lqerḥ-inem, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu, Baba Ṛebbi, ɣef wetma-tneɣ, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, au nom du Seigneur Jésus, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Nettɛaraḍ ad neṭṭef akka des sujets de prière, akka i wakken n waytmaten d tisetmatin. Alléluia. Nettɛaraḍ ad neṭṭef akka quelques sujets, akka, mačči d ass n tẓallit ass-agi-nni, mais quand même, llan waytmaten i d-yessutren taẓallit, mačči ulac uɣilif, ad neẓẓal. Ẓẓal-d, yenna-k ẓẓal-d fell-i akked Meqqran i Mélissa ɣef le mariage, akka nẓall fell-awen, akka Mélissa akked Meqqran ɣef le mariage, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken merra, Sidi Ṛebbi, le mariage n waytmaten, ama d Mélissa, ama d Meqqran, a Baba Ṛebbi, la protection-inek ad tili fell-asen, barek a Baba Ṛebbi tadukli-agi-nsen, d kečč ara ibarken zzwaǧ-nsen, kečč ara d-iheggin, a Sidi Ṛebbi, ttawilat, ama d les moyens financiers, a Sidi Ṛebbi, d wayen ilaqen, a Baba Ṛebbi, wakken ad tɛeddi zzwaǧ-agi-nsen di talwit, di lehna. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef tdukli-nsen, akin nettẓalla i wakken a Baba Ṛebbi ɛziz ad tbarkeḍ a Baba Ṛebbi lɛilaqa-nsen, tadukli-nsen, zzwaǧ-nsen, d wayen akka qesden ad t-ddaklen, xaṭer a Sidi Ṛebbi di lqesd-inek, d keččini i ten-yesduklen, d kečč ara iḥarben fell-asen, la protection, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ad ten-tɣummeḍ ɣef kra n ccer, ɣef kra n tiyita n uɛdaw a Sidi Ṛebbi di zzwaǧ-nsen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Sujet-agi nẓul fell-as déjà. Donc, gma-tneɣ Saɛid Snawi, yenna-k priez pour moi, pour ma sœur, trois sœurs, malades diabétiques et problèmes psychiatriques. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Problème-agi, ma yella mačči yiwet twacult, mačči yiwet umdan, ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, bɣiɣ-ak-in d yessetma-s n wergaz-agi, a Baba Ṛebbi, d-issutren taẓallit, a Sidi Ṛebbi, ama d le diabète-nsen, a Sidi Ṛebbi, ama d amxelli-agi, a Baba Ṛebbi, d-yellan di twacult-agi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iḥebsen kra n ddeɛwessu, kra n lqid yellan daxel twacult-agi, ad tsemḥeḍ i wayen akk xedmen lejdud, ahat imezwura, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, aẓar-agi n ddeɛwessu ad iḥbes daxel n twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, ldiɣ tawwurt i lbaraka, ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, i ḥellu i twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, le problème-agi psychiatrique ad iḥbes di twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, qelɛeɣ merra aẓar, akka anda d-tusa, a Sidi Ṛebbi, aẓar, Sidi Ṛebbi, n wayen akk i d-yusan, a Sidi Ṛebbi, sɣur lejdud, sɣur imawlan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ama d ddeɛwessu, ama d lqid, ama d iciddi-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tsemḥeḍ i wayen xedmen lejdud-nsen, i wayen xedmen imawlan-nsen, a Baba Ṛebbi, i twacult-agi, nessuter ḥellu, a Baba Ṛebbi, ɣef twacult-agi, ɣef yessetma-s, ɣef lehlak-nsen di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia. Donc, sujet d aneggaru, ad t-id-neṭṭef d aneggaru, ma tebɣam ad nekfu, axaṭer ass-agi, c'est pas la journée de prière, mais ṭṭfeɣ-d kan akka quelques sujets. Donc, ass nniḍen, ilaq ad teẓrem ass n lexmis i d-iteddun. Donc, aytmaten d tiyessetmatin i d-ikecmen akka di lewqat-agi. Donc, nuɣal la journée n wass n ssebt tuɣal i wass n lḥedd, i wass-agi. Donc, les cultes ad d-ttilin i wass n lḥedd, beaucoup plus d aselmed neɣ la prédication, akked kra n tẓilla, mačči aṭas. Mais la journée n tẓallit spécialement, acafaɛ d taẓallit ad yili i wass n lexmis. Akka, lexmis tameddit, mačči d ttlata, ad yuɣal lexmis. En tous les cas, ad t-id-nanonsi, atan teslam-d. On va essayer à chaque fois ad d-nesmaktay. Donc, gma-tneɣ Rachid, wetma-tneɣ Rachid a prié mon fils pour débloquer les rendez-vous de visa. Ma yebɣa Rebbi akka. Donc, c'est des blocages, apparemment, yesɛa mmi-s, yexdem des blocages akkagi, Sidi Rebbi ad s-d-yelli tiwwura. Nẓall ɣef wid yesɛan akka, xedmen des demandes akka, peut-être bɣan ad ffɣen, neɣ ur ẓriɣ ara, ttraǧun Sidi Rebbi ad sen-d-yelli tiwwura. Pourquoi pas, d Rebbi i yettellin tiwwura, wakken ad ferḥen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Rebbi, ẓẓulleɣ-ak-in diɣen, a Baba Rebbi, ɣef urgaz-agi d-issutren taẓallit, akked Naɛima Fennic, a Sidi Rebbi, i d-issutren diɣen, Sidi Rebbi, ɣef le voyage, a Sidi Rebbi, qui est bloqué. A Baba Rebbi, akken nettẓalla deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Rebbi, ad terseḍ afus-ik ama ɣef Naɛima, a Sidi Rebbi, ama ɣef urgaz-agi i d-issutren taẓallit di lewqat-agi. A Sidi Rebbi ɛziz, d kečč i d bab n tudert, a Baba Rebbi, ldi tawwurt i urgaz-agi, a Sidi Rebbi, i Racida, ldi tawwurt i Naɛima, a Sidi Rebbi, d-issutren, a Sidi Rebbi, di lewqat-agi, ɣef le blocage-agi, pour le visa, neɣ pour le voyage, a Baba Rebbi, ldi tawwurt, a Baba Rebbi, i waytmaten d taysetmatin-agi, a Sidi Rebbi, i yebɣan, a Baba Rebbi, ad voyagin, d kečč ara sen-d-illin tawwurt, i kra n win yettraǧun, kra n win yettraǧun, a Baba Rebbi, yesɛan un blocage di lewqat-agi, d kečč ara s-d-ildin tawwurt, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt-nwen, ay atmaten, taysetmatin. Bɣiɣ akka ad ken-ǧǧeɣ s ccna-agi i d-iqqaren nekkni d yiwen di Lmasiḥ. Akka, ccna-agi. Alléluia, alléluia, alléluia. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Rruḥ-nneɣ yeddukel akked Rruḥ n Yillu. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Rruḥ-nneɣ yeddukel akked Rruḥ n Yillu. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Tura iyyaw ad necnut merra, iwakken ad d-tas lbaraka. Ad neṭṭef afus deg ufus, ad ɣ-id-walin medden. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Ad neṭṭef afus deg ufus, ad ɣ-id-walin medden. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Rruḥ-nneɣ yeddukel akked Rruḥ n Yillu. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Rruḥ-nneɣ yeddukel akked Rruḥ n Yillu. Nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Nous sommes un dans un lien d'amour. Nous sommes un dans un lien d'amour. Notre esprit est uni avec l'Esprit de Dieu. Nous sommes un dans un lien d'amour. Notre esprit est uni avec l'Esprit de Dieu. Nous sommes un dans un lien d'amour. Notre esprit est uni avec l'Esprit de Dieu. Nous sommes un dans un lien d'amour. Maintenant, chantons tous ensemble et que son amour se répande. Tenez-nous par la main et le monde verra. Nous sommes un dans un lien d'amour. Tenez-nous par la main et le monde verra. Nous sommes un dans un lien d'amour. Tenons-nous par la main et le monde verra. Nous sommes un dans un lien d'amour. Ad neṭṭef afus deg ufus, ad ɣ-d-walin medden, nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Ad neṭṭef afus deg ufus, ad ɣ-d-walin medden, nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Ad neṭṭef afus deg ufus, ad ɣ-d-walin medden, nekkni d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ.